Góðan dag og verið öll hjartanlega velkomin á þessa stórkostlegu ráðstefnu. Ég heiti Vilhelm Anton og fundarstjóri í dag og verð kynnir. Meirihlutinn af ykkur sennilega heima í stofu eða í vinnunni ef þið hafið þannig ennþá. Hérna í salnum stútfullt af frábæru fólki. Við skulum ekki sýna salinn en getum við heyrt í salnum? Já. Svo setjum við smá hljóð inn á þetta seinna þegar við erum búið að klippa þetta saman og það hljómar eins og séu akkurat 99 manns með 1 meters millibili í salnum. Það fullt af frábærum fyrirlesturum sem við ætlum að heyra í dag og alls konar skemmtilegt og fróðlegt. Fyrsti fyrirlesari sem opnar þetta knattspyrnumaður úr Garðabænum á skráða held ég örugglega 7 leiki með Stjörnunni, meistaraflokki, nokkra landsleiki með, 7 mörk fyrirgefið, já, fullt af leikjum, 7 mörk, byrjaði vel. Þekkir mann flest og flestir vita þetta, færri vita kannski að hann lærði í Þýskalandi. Og mér langar þá að kynna fyrsta fyrirlestur dagsins inn á þýsku. Bitte begrüßen wir unser Finanzminister Bjarni Benediktsson. Bitte. Já, herzlichen Dank. Komið öll sæl og blessuð, bæði þið sem eru hér og hinn sem eru heima og þið eru svo sannarlega stór hópur eftir því sem að mér skilst. Það var mjög ánægjulegt að sjá áhugann á þessari ráðstefnu þessi stafrænu mál og við erum hér við þessar aðstæður á vissan hátt mjög viðeigandi að við höfum ráðstefnuna stafræna en það verður samt að segjast eins og að við vissum það ekki þegar við lögðum á stað með þetta verkefni að yfir heimsbyggðina myndi dynja heimsfaraldur árið 2020 sem setti allt á hliðina. Það var nú ekki svona á verkefnaskráni hjá okkur að fást við það þegar við hrintum á stað verkefninu Stafrænt Ísland. Og við vissum heldur ekki að á meðan á verkefninu stæði þá myndi birtast mynd eins og þessi sem að sýndi fólk í langri biðröð að leita opinberrar þjónustu sem að dregur fram með myndrænum hætti mikilvægi þess að við náum árangri í því sem að við erum að fást við. Myndin sýnir raun og veru alla helstu ókosti þess að vera ekki með þjónustu hins opinbera aðgengilega á netinu. Og ef maður ætlar að pirra kjósendur, þá væntanlega fátt jafn áhrifamikið eins og að láta það hanga í röð fyrir utan skrifstofu sýslumannsins í Kópavogi, sem á við þarna, í kalsa veðri í marsmánuði. Þannig að það hefur svo sannarlega þróast með þeim hætti á meðan að verkefnið hefur verið í undirbúningi og eftir að við settum það af stað að við höfum sannfærst í trúnni. En ég hef lengi haft áhuga á að breyta viðmóti stjórnsýslunnar og þegar við myndum þessa ríkisstjórn þá var skýrari, einfaldari og hraðvirkari opinber þjónusta eitt af þeim áherslumálum sem ég vildi koma að í stjórnarsáttmálanum. Við höfum áður sett af stað í fjármála- og efnahagsráðuneytinu verkefni sem snerist betri innkaup. Við höfum líka verið að opna gögn og sá vefur lifandi en innkaupamálin sönnuðu sig með þeim hætti að það kom fljótt í ljós að gögn, vinnsla með gögn og ósótt tækifæri í að gera betri opinberri þjónustu. Þetta eru nátengd atriði. Þarna áttaði maður sig á því að við bjuggum yfir óendanlegu magni af gögnum sem voru illa nýtt og ríkið gat ekki sjálft svarað einföldum spurningum, til dæmis eigin þarfir þegar kemur að vörukaupum. Þannig voru vörukaup ríkisins illa skipulögð, hver stofnun og hver ríkisaðili með sinn innkaupastjóra og enginn í raun og veru með yfirsýn yfir heildarþörfina.
Og þegar þú veist ekki hvað það er sem að þig vantar, að þá er útilokað í þessu tilviki vörukaupum að ná að nýta þann innkaupa kraft sem að ríkið í raun og veru hefur, innkaupa styrkin. Og þessu höfum við verið að breyta og við höfum gert það með góðum árangri og við höfum sparað milljarða með breyttu verklagi. Og þetta verkefni í raun og veru með sínum hætti ákveðið framhald af þessari vinnu. Við viljum einfaldlega vera skilvirkari, við viljum einfaldlega fara betur með þá fjármuni sem okkur treyst fyrir og það má aldrei gleyma því að við höfum fengið þá fjármuni með sköttum og gjöldum sem fólk og fyrirtæki hafa lagt til eftir að hafa unnið hörðum höndum að því að vinna að sínum hugðarefnum. Það gerir fólk allan sólarhringinn alla daga og á þess vegna réttmætar væntingar að við förum eins vel með og séum eins skilvirk eins og hægt í opinberri þjónustu. Nú vorið 2018 í tíð þessari ríkisstjórnar þá lagði ég fram í ríkisstjórninni tillögu að megin samskiptaleið ríkisins frá og með þessu ári, þar að segja í lok þess árs, yrðu stafræn samskipti. Að við hugsuðum svona 2 ár fram í tímann og segðum við höfum þennan tíma til þess að undirbúa okkur undir það að í framtíðinni verður megin samskiptaleiðin stafræn samskipti. Og þetta þurfti ekki mikla umræðu, allir sammála þetta og við höfum verið að vinna okkur í átt að þessu markmiði síðan. Og það getur vel verið að einhverjum líði þannig núna á árinu 2020 að það hafi verið í raun einhvers konar óþarfi að taka sérstaka ákvörðun þetta í umhverfi sem augljóslega að verða sífellt stafrænna. Þar sem að maður bæði pantar sér mat, fólk pantar föt á netinu og flestir löngu hættir að fara í útibúið til þess að reka erindi sín við bankann. En í hinum reglufasta og oft á tíðum lögbundna veruleika stjórnvalda þá gerist þetta ekki af sjálfu sér. Tregðulögmálið líka þekkt í opinberum stofnunum og svo þarf að ryðja úr vegi, það bara hluti af verkefninu, að ryðja úr vegi ýmsum lagalegum hindrunum. Það þannig að í mörgum tilvikum kveðið sérstaklega á hvernig skuli afhenda ákveðnar tilkynningar, þannig að það standist lagalegar kröfur, hvað skuli teljast fullgild skilríki, þetta þekkjum við og svona má áfram telja. Þannig að við eigum enn eftir að laga regluverkið samhliða því að auka framboð opinberrar þjónustu, þá þurfum við að gæta því að laga regluverkið eftir breyttum þörfum og kröfum nútímans. Fólk vill geta sinnt öllum sínum erindum í raun og veru bara með símann og hér 2 þumla á lofti og ekkert fleira þarf til að koma. Við erum öll komin með nóg af gamaldags viðmóti, útprentuðum eyðublöðum og bið eftir afgreiðslu. En þetta snýst ekki bara að forða tímasóun og leiðindum. Þetta snýst ekki bara það. Undirliggjandi líka annar mjög mikilvægur tilgangur með þessu öllu saman. Það hangir fleira á spýtunni. Ég fullyrði að svona gamaldags, óskilvirk opinber þjónusta grefur almennt undan trausti til hins opinbera. Og öfugt. Ef fólk upplifir opinbera þjónustu sem örugga, skilvirka, hraða og persónlega, þá eykur það trú á opinbera kerfinu í heild, á stjórnvöldum í heild. Þannig að það í þessum skilningi gríðarlega mikið undir. Enda hefur það sýnt sig að ánægja að jafnaði mest með þær opinberu stofnanir sem hafa sýnt frumkvæði við að innleiða nútíma tækni og markvisst vinna að því að greiða leið fólks án þess að nokkur staðar sé gefinn afsláttur af eftirlitshlutverkinu og reglum sem að því snúa þar sem það á við. Þannig ég segi þetta verkefni snýst ekki bara það að auka framboð á opinberri þjónustu vegna þess að það þægilegt, þetta snýst líka að við upplifum það að við búum í nútímalegu samfélagi sem að mætir þörfum fólks almennt og þannig fjallar verkefnið í aðra röndina traust til hins opinbera. Við viljum einfaldlega fá almennilega þjónustu
fyrir skattpenningan okkar. Verkefnastofa stafrænt Ísland varð til árið 2018 og meðal þess sem gerðist þetta ár var að við hættum að senda ýmsar tilkynningar í bréfpósti eins og til dæmis álagningarseðlana frá skattinum. Það gæti virkað sem minni háttar aðgerð en þegar að umfangsmikill rekstur undir eins og á við hjá ríkinu þá sparar svona aðgerð mikið fé. Reyndar svo mikið að þessi töpuðu viðskipti við ríkið settu stórt strik í rekstur Íslandspósts. Og þegar allt talið reiknum við með að það eitt að leggja af bréfpóst spari skattgreiðendum árlega 0,5 milljarð. Og leið þá vakti þessi aðgerð athygli á Ísland.is sem þjónustu- og upplýsingagátt stjórnvalda. Við gerðum líka samning á þessu ári við Advania og Microsoft kaup á hugbúnaði fyrir ríkisstofnanir og tókum leyfamál ríkisins í gegn og þar spöruðust sömuleiðis töluverðir fjármunir og uppfærsla á hugbúnaði og ný tól hafa gjörbreytt vinnuumhverfi okkar. Þannig erum við alltaf að ná auka markmiðum með því að fara hagkvæmari leiðir. Þetta hefur mjög breytt í hvernig við skipuleggjum okkur, stafræn teymisvinna orðin sjálfsagður hlutur og tólin sem við höfum notað til dæmis bara á þessu ári eru sem sagt eiga rætur sínar í þessum samningi. Hver hefur ekki þurft að sækja fundi á Teams til dæmis á þessu ári og með þessum samningum þá tryggðum við að allir þeir sem að falla undir þessi leyfismál hjá ríkinu, þeir voru í stakk búnir þegar að á þurfti að halda á þessu ári. Og ég held að við getum öll verið sammála að tímarnir hafa breyst til hins betra varanlega eftir að við létum reyna á þau tækifæri sem í þessum kerfum búa. Þannig að við erum mjög þakklát að við skyldum hafa tekið þetta skref áður en korónuveiran dundi yfir. Í kjölfarið á þessu þá tókum við ákvörðun að innleiða strauminn eða X-Road eins og það heitir á enskunni. Og það gerðum við að fyrirmynd Finna og Eista. Við höfum farið þangað, bæði ég og forsætisráðherra höfum gert okkur ferðir þangað til þess að kynna okkur stöðuna hjá þeim sem þykja að vera hvað fremst í heiminum á þessu sviðinu við að innleiða stafræna opinbera þjónustu. Og með því að innleiða strauminn þá tryggjum við örugg gagnasamskipti milli upplýsingakerfanna. Markmiðið var og í samskiptum við hið opinbera að fólk þurfi eingöngu að skrá upplýsingar einu sinni og gögn en ekki fólk ferðist milli stofnana. Að fólk þurfi ekki að fara með sömu upplýsingar oftar en einu sinni til hins opinbera. Gera það einu sinni stafrænt. Mig langar að segja frá því hér að við höfum verið að vinna að könnun sem að Einar Birkir Einarsson fer yfir hérna aðeins á eftir, þar sem við höfum verið að skoða hvernig gengur hjá stofnunum að innleiða og það verður farið yfir það hérna á eftir en það er alveg ljóst að stofnanir eru aðeins á misjöfnum stað varðandi stöðu innleiðingar og þær upplýsingar eru okkur mjög mikilvægar til þess að geta þá veitt aðstoð og aðhald í framhaldinu og tryggt góðan framgang í þessari vinnu. Meirum það á eftir en þetta sýnir okkur að með nýjum samningum við Advania og Microsoft og því sem við höfum verið að gera á öðrum sviðum að þá höfum við verið að fást við eitt og annað áður en að maðurinn með eftirminnilega starfsheitið kom til starfa hjá okkur. En hér ég að vísa til þess að við auglýstum fyrir ári eftir stafrænum leiðtoga. Og sú auglýsing vakti talsverða athygli en við vorum svona að vinna með það að fanga inntak starfsins á áberandi hátt í þessari auglýsingu. Andri Heiðar kom hlaupandi inn í starfið í janúar og tók við keflinu af góðu fólki hjá okkur sem hafði unnið mjög mikla undirbúningsvinnu og hann hefur verið á hlaupum síðan. Margt gerst, við höfum verið að stórauka fjármagn inn í þetta verkefni og það gerðum við meðal annars svona sem viðbragð við efnahagssamdrættinum og gerist eftir að Andri komin til starfa hjá okkur. Ég tók eftir því eftir að hafa flettið upp
að heimsóknir í síðustu viku á Ísland.is voru 207.000 heimsóknir, en í sömu viku fyrir 2 árum síðan var þessi tala 83.000. Þannig að okkur miðar áfram í þá átt að gera Ísland.is að sjálfsögðum áfangastaði fyrir þá sem að vilja ná samskiptum við hið opinbera eða eiga í samskiptum. Áberandi áfangar eins og rafræn ökuskírteini hafa hjálpað til að við að vekja athygli á breytingunni sem að verða. Það ýmiss konar þjónusta sem í pípunum. Það margt væntanlegt sem mun létta fólki lífið. Nú það þekkja flestir eyðublaða frumskóginn sem ég vék aðeins hér áðan, en maður þarf að berjast í gegnum hann þegar maður til dæmis sækir fæðingarorlof og fljótlega heyrir þessi frumskógur sögunni til, vil ég meina, vegna þess að við erum að fara almennilega yfir í stafrænt umhverfi. Sama gildir fyrir stafrænar þinglýsingar, risastórt mál sem að mun skipta miklu fyrir fólk og fyrirtæki. Þetta verkefni snýst ekki bara einstaklinga, þetta snýst líka alla lögaðilana þarna úti sem að þurfa að eiga í samskiptum við ríkið. Og þetta rifjar það nú upp þegar ég var fyrir mörgum árum síðan, 1995, að vinna við þinglýsingar. Þá var þó bifreiðaskráin hjá sýslumannsembættinu sem ég var, hún var þó komin á tölvu. En það hefur alltaf lítið gerst í millitíðinni þó að við séum ekki alveg á þeim stað sem að þá áttu við, en við erum að stíga risastórt skref með breytingum í þinglýsingum inn í framtíðina. Margar áskoranir, óbúslega flott teymi sem að vinna með okkur við að leysa þær áskoranir og við höfum miklar væntingar til þessa verkefnis. Nú, Andri fer betur yfir margt á þessu í erindi hér á eftir, en ég veit að við gerum okkur öll grein fyrir því hversu mikið að sækja í þessum efnum. Og ég segi það bara alveg svo að þegar maður horfir á öll tækifærin til þess að gera betur með stafrænum þjónustuleiðum fyrir hið opinbera, að þá færist maður allir í aukana. Og ég ætla bara að viðurkenna það að bara skömmu eftir að maður tekur þessi ákvörðun að leggja áherslu á þetta og maður sér þetta verða að veruleika og maður sér fyrir endan á nokkrum stórum málum, að þá manni fljótlega að fara að líða svona dálítið eins og nema hvað. Auðvitað var þetta eitthvað sem við áttum að vera að gera. Við hefðum átt að vera búin að þessu fyrir einhverju síðan og maður strax byrjaður aðeins að hugsa það hver eru næstu stóru skrefin. Við ætlum ekki að missa athyglina á þessu mikilvæga verkefni. Við höfum marga áfanga eftir í innleiðingu í að opna fleiri þjónustugáttir fyrir opinbera þjónustu. Við ætlum ekkert að tapa sjónum af því, en við verðum samt að byrja aðeins að hugsa lengra, og það sem að maður tekur eftir í þessari vinnu og hefur fundið mjög fyrir bara í ráðuneytinu að við eigum eftir að gera svo mikið með opinberu gögnin. Og ég held að séu ótæmandi möguleikar í úrvinnslu opinberra gagna eftir fyrir okkur öll. Ein hliðin á því einfaldlega bara það að tryggja við tökum betri ákvarðanir. En opin gögn og möguleikar á úrvinnslu með gögn munu opna nýja heima sem að munu bæði gagnast ríkinu beint og óbeint, stór auka þjónustu, bæta ákvörðunartöku aftur eins og ég segi, og færa okkur einfaldlega lengra inn í eftir þeirri braut möguleika sem við erum að ferðast eftir. Nú, og því miður verð ég að segja bara aðeins að lokum þetta að ég held að við verum að gangast í því að við erum að gera allt of lítið með svo mikið magn af dýrmætum gögnum sem að geti gagnast okkur við að taka betri ákvarðanir. Við erum í of miklum mæli svo dæmi sé tekið að mæla árangur okkar með því að vísa í heildarfjárhæðir sem að rata í einstaka málaflokka, í stað þess að vera að leggja áherslu á að mæla árangurinn, útkomuna. Og
Þarna held ég að við þurfum að innleiða mikla hugarfarsbreytingu. Velsældarmælikvarðarnir sem að ríkisstjórnin hefur ákveðið að leggja áherslu á eru svona skref í þessa átt, en þó erum við þar eingöngu að horfa til þess að nýta mælingar sem að hafa verið unnar nú fram á þennan dag, undanfarin ár, langt skeið. Alls konar vísitölur sem að Hagstofan hefur haldið utanum og loforðið snýst í raun og veru bara að fara að nota þá mælikvarða. Það vísitölur, það vísbendingar, gögn. En hérna ég meira að tala um það að fara að vinna úr gögnum sem eru til staðar og liggja sem sagt fyrir framan okkur ónýtt. Og þar erum við að tala um í sumum tilvikum, fara í djúpa greiningu á gögnum, skilja betur hvað að gerast í opinbera rekstrinum og ég meina, ég hef bara oft staðið í þeim sporum að vilja kalla fram bara með einni skipan upplýsingar. Ég nefndi áðan vörukaupin. Hvað hefur ríkið verið að borga fyrir einhverja tegunda vöru eða þjónustu á síðastliðnum 6-12 mánuðum? Bara með einni skipun, ég vil bara fá þetta fram. En staðreyndin svo að það getur tekið mig mánuði að fá svar við þessari spurningu. Af því að upplýsingarnar liggja niður broti í alls konar stofnunum út allt kerfið. Og það bara óásættanleg staða. Þetta nefni ég svona í framhaldi af því að vera að tala beint málefni dagsins, Íslands.is, einfaldlega að lifa breytta tíma. Tækniöldin hefur runnið eða hefur knúið dyra og runnin upp, tækniöldin, og við þurfum að fóta okkur í þessum breytta veruleika. Og þrátt fyrir þessa óþreyju að geta ekki strax vaðið í næsta verkefni að þá ég mjög meðvitaður að við þurfum að láta þetta gerast skref fyrir skref. En við þurfum helst að gera það þannig að við séum hlaupandi skref fyrir skref. Og ég bjartsýnn á að við höldum því áfram. Eins og Andri hefur verið að harða hlaupum, að þá þurfum við öll að fara að hreyfa okkur hraðar. Og ég færi ykkur bara þau skilaboð að í þessari ríkisstjórn sem núna situr þá erum við mjög einhuga það að við þurfum að gera betur. Ég ætla að bara tala fyrir hönd allra þeirra sem hafa komið að þessu verkefni hér og segja að þetta ástand sem hefur skapast hefur hvatt okkur mjög til dáða. Það hefur sýnt, svo ekki verður villst, að þótt hliðræni veruleikinn verði eins og illa skipulögð óvissuferð, sá stafræni uppfullur af tækifærum og möguleikum. Og mig langar að ljúka máli mín á því að þakka fyrir frábært samstarf, þakka fyrir góðar undirtektir vegna þeirra leiða sem við höfum valið til þess að ná árangri. Við höfum dálítið farið nýjar leiðir við að leita samstarfs út til dæmis í einkageirann og finnum fyrir mjög jákvæðum viðbrögðum þaðan. Við höfum verið að setja aukna fjármuni sem við höfum væntingar til þess að skila okkur hraðar áfram eftir svona vegi árangurs í þessu. Og ég hlakka til þess að eiga það samstarf áfram á komandi árum. Það mikið verk að vinna enn. Takk ykkur fyrir. Takk fyrir þetta, Bjarni. Má ég fá það aftur upp? Það ein spurning, langar að skjóta það einni spurningu, svona prívat og persónulega. Hvaða stafrænu þjónustu nýtir þú mest? Já, ég held að það hljóta að vera heimabankinn. Það alltaf skömmu eftir ég fæ skilaboðin getur lagt inn á mig. Já. En svo að þessu opinbera að þá það samskipti við sveitarfélagið mitt. Það eru líka samskipti við ríkisskattstjóra. Ég hef verið að skila inn endurgreiðsluskýrslum vegna framkvæmda við eigið húsnæði, svo dæmis er tekið eins og margir að gera. En meira að segja þar þá finnur maður fyrir því að svona ferlið svona hálfstafrænt, sko. Maður þarf á endanum að prenta út og skrifa undir, en að öðru leyti þetta stafrænt. Þannig að það svona lítið dæmi hlut þar sem maður reykur sig á. Heilsuvera annað dæmi. Já, ég meina ríkisskattstjóri hefur verið mjög til fyrirmyndarstofnunar ríkisins lengi. Þannig að þetta eru svona þessi helstu snertifletir sem koma til hugar. Takk fyrir. Þannig að kannski grunnurinn að byltingunni eru börnin mann sem út í bónus og getur millifært á mig. Það kannski kannski helsti hvatinn.
Það keyrir okkur áfram. Það á ekki, ég meina, þú veist, maður ætti ekki að gera lítið úr því. Það er ótrúlega bylting. Absolutt. Ótrúlega bylting. Yndislegt, takk kærlega fyrir þetta. Bjarni Benediktsson, fjármála- og efnahagsráðherra. Eftir andartak kemur Andri Heiðar Kristinsson, framkvæmdastjóri Stafræns Íslands og ætlar að segja okkur frá framtíðarsýn Stafræns Íslands. Dokiði við. Takk fyrir. Frábært að sjá okkur allir í dag. Mér skilst að það sé 800 manns að fylgjast með þessari útsendingu, þessu streymi, þessari stafrænu ráðstefnu. Og ég er sannfærður það að ef ég myndi spyrja hvert og eitt ykkar og biðja ykkur eina persónulega sögu á borð við það sem Bjarni lýsti hérna áðan, að þið hafið staðið út í kuldanum í biðröð hjá sýslumanni, þið hafið verið að sendast með pappír þvert yfir bæinn á milli stofnana fyrir eitt stimpil. Þið hafið verið aðeins og sein eftir hádegi á föstudegi að hringja inn og símatími stofnunarinnar er lokaður. Við eigum öll einhverja svona sögu. Og ég gæti sennilega talað í svona hálftíma að lágmarki bara mínar sögur af hinu opinbera. Hvort sem það er eins og þú segir, rafrænar þinglýsingar, fæðingarorlof eða fleira. Við höfum öll lent í einhverjum svona sögum. En í dag ætla ég ekki að staldra við þessar sögur. Við ætlum að horfa til framtíðar. Og eins og Bjarni nefndi, við erum farin af stað hlaupandi, en við þurfum að hlaupa miklu lengra inn í framtíðina. Og ég ætla að tala í dag 3 hluti. Ég ætla að tala eins framtíðina og hvernig ég sé fyrir mér stafræna þjónustu hins opinbera í framtíðinni. Vonandi í sem næstri framtíð. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá Stafrænu Íslandi og þeim leiðarljósum sem að vísa okkur veginn í okkar vinnu. Og ég ætla að segja ykkur frá verkfærakistunni sem við erum að búa til, stafræn verkfærakista og nokkur af þeim verkfærum sem við erum að búa til þess að auka stuðning opinberra aðila við stafræna þjónustu. Þannig ég ætla að fá að skyggnast aðeins inn í framtíðina. Hvernig væri það, í staðinn fyrir að vera að keyra á milli stofnana, að geta með raddstýringu verið í bílnum á Sæbrautinni á leiðinni í vinnuna og tala við stofnanir ríkisins. Farið strax á stað með ferlinn, tala íslensku við Ísland.is eða Þjóðskrá, ríkislögreglustjóra eða hvaða stofnun sem er. Hvernig væri það eins og Bjarni nefndi á hann sem vann í þinglýsingum? Ef að í stað þess, og mér skilst að það sé staðan í dag, að það sé alltaf 8 vikna bið eftir því að endurfjármagna húsnæði og þar af biðin eftir þinglýsingum stór hluti. Hvernig væri ef það var hægt að klára endurfjármögnun á húsnæði á einu kvöldi, alveg eins og það er hægt að klára greiðslumat hjá banka á einu kvöldi? Það væri bylting. Hvernig væri það ef það var hægt að sækja fæðingarorlof og klára það strax? Ég á sjálfur 2 ára son og ég man mjög vel eftir því, það er stutt síðan, við hjónin vorum að sækja fæðingarorlof, svo eru tímarnir að breytast, við færum aðeins tímabilið og þá var maður að senda en aftur prenta út skjal, kvitta undir, að fá vinnuveitan til að kvitta undir og samþykkja, svo breytist tímabilið, þá þarf maður að gera þetta allt aftur, prenta en, skanna, senda og svo framvegis. Við þekkjum öll þessi dæmi. Þess vegna er gaman að segja frá því eins og Bjarni nefndi, að við erum að vinna með Vinnumálastofnun og Fæðingarorlofssjóði að því að leysa þetta mál núna strax í haust. En hvernig væri það að fara lengra? Af hverju eru vegabréfin ennþá á pappír? Hvernig væri það ef ég ætlaði að sækja nýtt vegabréf, ég gæti sest fyrir framan tölvuna, tölvan tekur mynd af mér, notar myndgreiningatækni til þess að staðfesta ásamt stafrænum skilríkjum í farsíma, staðfesta hver ég er og vegabréfið væri komið í símann. Þetta er framtíðin, að öll skilríki verða rafræn og við þurfum ekki að mæta í stofnun eða mæta í myndatöku til þess að fá þessi skilríki. Auðvitað er eitthvað í það að vegabréfið sjálft verður stafrænt, en þetta er framtíðin. Og við verðum að horfa á þessi lengri tíma stóru verkefni, horfa til framtíðar þegar við erum að vinna í þessum málum.
Við heyrum einnig sögur af því að það sé bið núna á þessum erfiðu tímum sem við höfum verið að fara í gegnum, að það sé löng bið eftir því að afgreiða umsóknir atvinnuleysisbætur og þess háttar hjá Vinnumálastofnun. Þetta er annað flott verkefni sem við stefnum á það að vinna með þessum öflugu stofnunum að því að vinna og bæta og gera okkur kleift að klára öll þessi mál í sjálfsafgreiðslu í símanum. Og nú spyr ég ykkur, hvenær verður svo dagur að ríkið einfaldlega hætti að prenta og senda út bréf? Það er ótrúlegur peningur sem fer í það, í fyrsta lagi að prenta bréfin, umsýsla starfsmanna við það að setja þau í umslög, fleira þeimdur, nú síðan póstburðargjöldum við að senda þetta. Þannig ég segi hvenær verður síðast þetta, ég hlakka til þess dags að við ýtum á print í síðasta sinn hjá ríkinu. Mig dreymir líka það að allar stofnanir tali saman. Við finnum virkilega fyrir því í okkar starfi að stofnanir ríkisins sem eru 163, þær vilja mjög vel. Þær vilja, við finnum þarna meðbyr, það eru allir á þessari vegferð að vilja komast áfram í sínum stafrænu lausnum og bjóða góða þjónustu. En það eru allt of margar hindranir, hvort sem það er lagaumgjörðin, hvort sem það eru gögn, hvort sem það eru gömul kerfi og tól sem að koma í veg fyrir það að við getum hlaupið eins hratt og verið raunverulega viljum. Þannig ég sé fyrir mig framtíð þar sem stofnanir deila gögnum og tala saman í rauntíma hvenær sem er, hvar sem er. Og hvað þýðir þetta? Þetta þýðir auðvitað það að í stað þess að vera orðinn of seinn eftir hádegi á föstudegi að hringja og fá afgreiðslu á sínu erindi, þá get ég hvenær sem er, allan sólarhringinn, allan ársins hvar sem ég er staddur í höfuðborginni eða út á landi eða ekstra út í heimi, ég get alltaf afgreitt mig sjálfur eða sjálf í sjálfsafgreiðslu beint á netinu. Þetta er svo framtíð sem við viljum sjá. Og við erum á hraðri leið í þessa framtíð og það er gaman. Það er rosalega skemmtilegt að koma inn í verkefni þar sem að finna hérna meðbyr. Teymið var komið af stað, það var búið að vinna gríðarlega góðan undirbúning og nú erum við farin að hlaupa og getum hlaupið hraðar og hraðar. Ísland.is hefur einfaldlega það markmið að einfalda líf fólks með því að bæta stafræna þjónustu. Með þessu þá spöðum við tíma okkar allra, okkar sem einstaklinga, fyrirtækja, starfsmanna, stofnana og okkar allra. Við aukum hagræði vegna þess að þetta getur sparað gríðarlega háar upphæðir og þetta hefur jákvæð umhverfisáhrif. Og við höfum sett okkur það markmið að Ísland komist í allra fremstu röð. Við erum að horfa á lausnir eins og Norðurlandaþjóðirnar eru að nýta. Við verðum fyrirmynd annarra þjóða og við vitum það. Við höfum þekkinguna, við höfum færnina, við höfum innviðina og við erum fljóta að fara af stað. Við vitum það, við erum lítil þjóð, við erum kvik og við getum á tiltölulega stuttum tíma komist í hóp allra fremstu þjóða í heiminum. Og við eigum heima í fjármála- og efnahagsráðuneytinu sem ég vil nú reynda að kalla tæknimálaráðuneytið. Þetta er orðið stór málaflokkur, skiptir okkur öll miklu máli og þannig ég segi þetta í bæði gríni en þó nokkur alvöru að Bjarni sé minn tæknimálaráðherra. Teymið okkar, við erum lítið teymi, við erum í dag 8 manna teymi og má deila því að við erum að bæta við einnig nýrri stöðu, þjónustustjóra Ísland.is til þess að bæta og hjálpa við að kynna þessa þjónustu og hjálpa fólki og fyrirtækjum í landinu að nýta betur þá stafrænu þjónustu vegna þess að við áttum okkur á því það er ekki nóg að tækni sé til staðar. Við þurfum að hjálpast að koma þessum lausnum á framfæri, hjálpa fólki á öllum aldurshópum hvar sem fólk er statt í þjóðfélaginu að nýta sér þessar lausnir og þessa tækni. En við erum líka mjög stolt af því að þetta er lítið teymi og þannig er þetta hugsað. Við sjáum fyrir okkur að þetta sé áfram lítið teymi af verkefnastjórum og stjórnendum en við vinnum með þverfaglegum teymum úr atvinnulífinu. Við fórum núna í byrjun árs í stórt þverfaglegt útboð þar sem að við réðum inn í gegnum rammasamning raunar fyrsta sinna tegundar þar sem að var farið eftir svona svokallari kvikri aðferðafræði
þar sem við erum ekki að bjóða út ákveðið verkefni, heldur erum við að auglýsa eftir þverfaglegum teymum úr atvinnulífinu og þetta voru 18 teymi úr atvinnulífinu og hér má sjá fyrirtækin, nokkur af þeim fyrirtækjum og undirverktakar sem hafa verið að vinna með okkur. Og það sem mér finnst skemmtilegast við þetta fyrirkomulag að sjá samvinnuna hjá þessum fyrirtækjum. Ég hef stundum lýst þessu svolítið eins og að vera valin í landsliði. Við þekkjum það í félagsliðunum og þessi fyrirtæki eru á markaði ofta að keppa sín á milli. Þannig það líka í félagsliðunum. Þegar þú ert í félagsliði þá keppur það hatur barátta boltann og mörkin og sigrana í leikjunum við næsta félagslið. En þegar þú ert valin í landsliði þá fara allir að vinna saman. Og það hefur verið ótrúlega skemmtilegt og flott að sjá þessa öflugu samvinnu, þessara ólíkru fyrirtækja, allt frá stærstu fyrirtækjum landsins yfir í pínulítil hugbúnaðarhús og hvernig það vinnur saman. Enda eru þetta sameiginlegir hagsmunir okkar allra, þetta eru sameiginlegir fjármunir okkar allra sem við erum að vinna úr og þess vegna skiptir þetta mjög miklu máli. En til þess að komast áfram, þá þurfum við að hafa leiðarljós. Og mér langar að segja ykkur örstutt frá því hver okkar megin leiðarljós eru í þessari vegferð. Númer 1. Við erum að byggja alla okkar þróun á opnum hugbúnaði. Og það er mjög gaman að segja frá því að við höfum nú opnað allan kóða á bakvið nýjan vef island.is með það leiðarljósi að aðrar stofnanir, fyrirtæki, almenningur geti jafnvel nýtt sér þennan kóða og það sé ekki verið að kaupa sama hugbúnað aftur og aftur af hinu opinbera, heldur getum við nýtt þá fjármuni sem fara í áframhaldandi verkefni í það að byggja ofan á þennan hugbúnað sem er til staðar og endurnýta hann og verið þannig mun skilvirkari í öllum okkar verkefnum. Við ætlum okkur að opna vefþjónustu ríkisins. Vegna þess að leið og við erum búin að opna vefþjónustur þá hægt að fara að búa til virðisaukandi lausnir ofan á þau gögn og þannig hugbúnað sem ríkið hefur skapað. Þannig getur atvinnulífið komið inn og byggt ennþá flottari og betri lausnir heldur en ríkið gerir og á að gera. Við byggjum ákveðin sameiginlegan grunninnviði en svo tekur atvinnulífið við og getur bætt betur. Með því að opna þessar vefþjónustur svokallaðar, þá byrjum við á þeirri vegferð að frelsa gögn úr lokuðum kerfum. Það er einfaldlega staðreynd að það er allt of mikið af gögnum út allt. Í ýmsum kerfum, gagnagrunnum, vefjum sem eru lokuð inni. Og ég fullyrði það að það mun hafa gríðarleg áhrif á verðmætasköpun í samfélaginu þegar okkur tekst að leysa þessi gögn úr læðingi þannig að fólk, fyrirtæki, stofnanir, einstaklingar og svo framvegis geti nýtt þessi gögn til góðra verka. Og við þurfum að leysa úr hindrunum sem eru til staðar fyrir því að opna fyrir gögn. Og númer 4, að þá erum við að horfa á notendamiðaða hönnun. Þetta er lykilatriði. Ég nefndi áðan 163 stofnanir ríkisins. Það segir sig sjálft að þinn almenni borgari veit ekki alltaf hvar hann á að byrja, hvert hann á að leita. Þannig að við þurfum að hugsa þetta ekki út frá stofnunum eða kerfinu sem slíku, heldur hugsa þetta út frá notendunum og hjálpa honum að tengja saman ólíka stofnanir og ólíka nálgun. Þannig að við þurfum að horfa á notendamiðaða hönnun. Eins og þið sjáðu hér eru svokallaðir lífsviðburðir sem verða kynntir betur á eftir. Og þá ætla ég að segja ykkur aðeins frá þessari stafrænu verkfærakistu sem við erum að búa til, byggja upp og hvernig hún getur nýst stofnunum og öðrum aðilum. Ég vil í dag kynna nýjan vef island.is í svokallari þróunarútgáfu eða beta-útgáfu. Hann er í dag, frá og með deginum í dag, opinn öllum, þannig að þið getið farið inn á island.is og Jónatan ætlar að koma hérna eftir og segja ykkur ennþá betur frá honum. En við ætlum að fá að sjá síðan örstutt myndband sem að lýsir aðeins þessari sýn fyrir okkur. Beint að efninu. Vantar þig sakavottorð, ertu að flytja lögheimilið þitt, sækja fæðingarorlof eða þarft að framlengja lífsseðil? Vissir þú að það er til staður þar sem getur nálgast alla þessa þjónustu? Já, og sömuleiðis upplýsingar fasteignaðina, námið, heilsufarið og skattinn. Sótt alls konar leyfi
skilríki, vottorð og lyfseðla, allt á einum stað. Það þarf nefnilega ekki að vera flókið. Þú ferð bara inn á island.is. Nýtt og endurbætt Ísland.is er vettvangur fyrir alla opinbera þjónustu. Öruggt og aðgengilegt svæði þar sem þú getur nálgast öll þín gögn og gengið frá þínum málum hjá hinu opinbera. Og þetta er bara byrjunin. Svona virkar Ísland.is. Þú færð yfirlit yfir alla þjónustu hins opinbera á einum stað, óháð stofnun. Þú getur gengið frá þínum samskiptum við ríki og stofnanir í sjálfsafgreiðslu. Þú getur nálgast allar þínar upplýsingar, gögn og stöðu umsókna. Þannig takmörkum við pappírsnotkun, umsýslu, ferðir milli ólíkra stofnana og óþarfa flækjustig. Þetta á ekki bara við einstaklinga. Ísland.is stórbætir aðgengi fyrirtækja að allri opinberri umsýslu. Hægt er að stofna fyrirtæki algjörlega rafrænt og sækja inn ýmsu leyfi hjá ólíkum stofnunum. Þetta gerist auðvitað ekki allt í einu. Smá saman bætum við þjónustuna og aukum upplýsingaflæðið með góðri samvinnu. Straumur upplýsinga frá opinberum stofnunum og ráðuneytum tryggir að öll gögn séu uppfærð, samræmd og örugg. Þannig geta stofnanir unnið saman í stað þess að senda fólk erindisleysu með endalausar umsóknir milli mismunandi bæjarfélaga. Þannig verðum við öll á sömu síðu og komumst á einfaldan og öruggan hátt beint að efninu. Ísland.is. Þannig að þetta, Ísland.is, nýji vefurinn, er eitt af þessum tólum í okkar verkfærakistu sem að getur strax byrjað að gagnast ykkur öllum. Við viljum gjarnan fá endurgjöf á hann. Við erum í svona þessum þróunarfasa, þannig að þið getur öll sent inn ykkar ábendingar og tillögur hvernig við getum stöðugt bætt hann. Vegna þess að við erum bara rétt að byrja þessa vegferð. En grunnkerfin, gögn og sértæk þjónusta, hún er áfram hjá stofnun. Þannig að þrátt fyrir að við séum með þessa miðlæga þjónustuvef Ísland.is, að þá liggur sérþekkingin, gögnin og fleira hjá stofnunum. Það sem er lykilatriði er að þessi gögn flæða á milli. Og við nefndum hérna áðan X-Road eða strauminn og hann er komin upp, tilbúinn. Fyrstu stofnanir eru byrjaðar að tengja straumnum og straumur er einfaldlega samskipta og öryggislag þannig að gögn og upplýsingar geti flætt á milli stofnana óhindrað á öruggan hátt en á staðlaðan hátt einnig. Þannig að það þurfi ekki hver stofnun að tengjast, það þurfi ekki allar stofnunar ríkisins að tengjast til skattsins. Heldur sé þetta einn upplýsingastraumur, upplýsingahraðbraut sem að stofnanir og aðrir geta tengst inn á til þess að fá aðgang að gögnum. Og það er mjög spennandi að sjá hvernig þróun verður í þessu núna á næstu misserum og árum. Þegar við sjáum stofnanir á borð við Þjóðskrá, Landspítalann, Heilsuveru, Skattinn, tengja straumnum og byrja að geta deilt og miðla upplýsingum sín á milli á miklu öruggari og einfaldari hátt heldur en áður hefur verið hægt. Þannig að straumurinn er einn af þessum tólum í verkfærakistunni okkar til þess að auka aðgengi fólks að stafrænni þjónustu. Við erum að búa til fyrir þá sem er í hugbúnaðarþróun, hvort sem það er hjá hinu opinbera eða einkaaðilum. Við erum að opna fyrir vefþjónustunni hins opinbera og þetta snýr að því að einfaldlega búa til lista yfir allar þær þjónustu sem til staðar eru. Að búa til lista yfir öll gögnin. Að búa til þróunar handbækur eins og við sjáum stærri fyrirtæki út í heimi gera, Google, Facebook og þessi stóru fyrirtæki. Þau eru með sérstakar handbækur fyrir fyrirtæki og fólk sem við tengjast og byggja ofan á þeirra lausnir. Og þetta sjáum við fyrir okkur hjá ríkinu í dag. Nú, við erum sömuleiðis að styrkja innskráningar og umboðskerfi vegna þess að við sjáum fyrir okkur heim þar sem að ef ég byrja mína vegferð að leita opinberri þjónustu inn á Ísland.is, ég skrái mig þar inn með rafrænum skilríkjum í gegnum nýtt innskráningar og umboðskerfi. Sama kerfi veitir mér aðgang á öllum öðrum stofnunum, hvort sem það er Heilsuvera, Þjóðskrá, Hagstofan eða Skatturinn. Og ég geti á mjög einfaldan hátt flakkað á milli án þess að þurfa að fara á skrá mig inn aftur og þar get ég byrjað að flakkað á milli og nýtt á þjónustu. Nú, Bjarni nefndi hérna stafræna pósthólfið og við erum að fara í þá vegferð núna að stórefla það til þess að gera öllum opinberum aðilum kleift að senda stafræn gögn og þau verði jafn hátt sett og það að senda bréfpóst á lögheimili. Þannig að þetta er stórt atriði sem við erum að leggja áherslu á.
Mínar síður, enn eitt dæmið þetta tól í verkfærakistunni. Mér skilst að það séu í dag til það bil 74 mismunandi síður hjá hinu opinbera. Það segir sig sjálft að það of mikið fyrir hina almenna borgara að vita hvert hann á að fara. Það vera heldur ekki ein endilega, en við þurfum að finna þennan milliveg þannig að við séum að samnýta hlutina og séum ekki öll að finna upp hjólið hvert í okkar horni. Þannig að við erum að byggja þarna ákveðna innviði fyrir mínar síður sem stofnanir geta sent gögn til, en einnig nýst sér okkar lausnir við það að þróa sjálf. Þarna inni verða líka skilaboð, áminningar, samskipti. Hugsuðu hvert uppáhalds stafræna þjónustan ykkar eða appið ykkar. Að þú getur fengið áminningu það hvað þú ert eftir að gera. Þú ert eftir að skila skattskýrslunni. Þú ert búin að sækja hvernig staða umsóknar. Ég búin að sækja fæðingarorlofi. Hver staðan? Hvað á ég að gera næst? Og svo framvegis. Ímyndu ykkur þann heim að vera með þetta í farsímanum og þú farið einfaldlega áminningu það, heyrðu, þú ert ekki búin að skila skattskýrslunni. Ætlar ekki að gera það í dag. Og tímabókunarkerfi, það önnur hugmynd. Bankarnir til að mynda hafa tekið þetta upp núna á mörg fyrirtæki, sérstaklega á þessum síðustu tímum, að í stað þess að þurfa að mæta persónu, ef þú vilt fá persónulega þjónustu, sem að raunverulega og sannarlega þarf áfram að vera til staðar í ákveðnum tilvikum, að þá getur einfaldlega að panta tíma hjá stofnuninni og farið og hitt fólk. Nú eða hitt einfaldlega starfsmannsstofnunar í gegnum fjarfund. Þannig að það svona miðlægar þjónustu sem við erum að búa til þess að hjálpa stofnunum að veita ennþá betri þjónustu. Annað dæmi snjallmenni. Margir eru farnir á stað nú þegar í flotta vegferð með snjallmenni, en við sjáum fyrir okkur að tengja þau öll saman. Það væri mjög taktist ef ég fer inn á vef þjóðskrár til að mynda og spyr einhverju upplýsingar, en svo kemur snjallmenni þar sem tekur á móti mér að það segir, heyrðu, nei, þú átt að tala við skattin og þessar upplýsingar. Og hann getur sendt mig sjálfkrafa í snjallmenni hjá skattinum og tengt hann á milli og tala saman. Svona framtíð sjáum við fyrir okkur í þessum heimi. Og það eru margar flottar svona lausnir sem við getum unnið saman í því að búa til. Og hér að lokum að þá sjáum við fyrir okkur að á næstu árum verði byggt nokkuð konar markaðstorg fyrir hugbúnað. Ég nefndi dæmi þessi stóru tæknifyrirtæki úr Kísildalnum, þar sem ég bjó áður, Google, Facebook, LinkedIn og þessi fyrirtæki. Flest þeirra hafa byggt upp það sem kallað markaðstorg eða plattform til þess fyrir aðra til þess að búa til lausnir, hugbúnað, upp, ofan á. Og þannig sjáum við fyrir okkur að einkaaðilar geti komið inn, byggt á okkar hugbúnaði, bætt við hann og búið þannig til markaðstorg fyrir hugbúnað sem að nýtist almenningi og fyrirtækjum. Þannig þetta hluti af þeirri vegferð og þeirri verkfærakistu sem að við erum að búa til þess að komast á leiðarenda. Að lokum, til þess að gefa ykkur smá innsýn, vegna þess að þetta svo margt, þetta svo yfirgripsmikið. Og mér líður stundum í vinnunni eins og við vitum ekki alveg hvar við erum að byrja. Það í mörg horn að líta, það eru mörg mjög þörf verkefni, það þarf að forgangsraða, en bara svona örstutt til þess að segja ykkur frá hversu mörg og yfirgripsmikil verkefni þetta eru, að þá þetta ætlaði að sýna ykkur svona smá lista, svona okkar vegvísi af því verkefni sem við erum að vinna að núna bara strax í haust og vetur og á næstu misserum. Og þetta langt í frá tæmandi listi. Hér má sjá nokkur af þeim verkefni sem eru núna á döfinni strax á næstu mánuðum. Við erum að opna vefinn í dag, mínar síður öflugri. Við erum að taka fyrstu skrefin með sýslumönnum og þjóðskrá í rafrænum þinglýsingum. Það mun komast til framkvæmda í áföngum, það gerist ekki á einni nóttu og margt fleira. En það líka app á leiðinni, það mun koma app á næsta ári. Við erum að vinna í stafrænu ökunámi, að það verði ekki lengur í bókaformi með samgöngustofu. Skilavottor og ökutækja, þarna ferli sem ennþá á pappír. Prófskírteini úr háskólum, að þú getur farið rafrænt inn á mínasíður.íslandi.is og fengið prófskírteini þín. Fjölskyldumál hjá sýslumönnum, oft eru flókin fjölskyldumál þar sem margir koma að. Þetta eru að vinna í því að gera stafrænt. Umsókn vegabréf, byrjum þar þó að ég sjáum fyrir mér þessa framtíð með stafræna vegabréfið sjálft, að þá byrjum við á umsókninni. Rafrænar þinglýsingar, búin að tala það. Menntaveru, það uppi hugmyndir skemmtilegar hugmyndir menntaveru eða gagnagrunni í menntamálum. Réttargæslugátt sem verður fjallað hérna í fyrirlestri á eftir. Það verið að vinna flottum málum með landlækni í tengslum við sjúkraskrá.
Það verið að vinna að skemmtilegum málum í félagsmálaráðuneytinu og barnaverndarstofu í tengslu við barnavernd. Það verið að vinna með fjársýslunni og skattinum að fjármálum á Ísland.is, Tryggingastofnunum með flott verkefni í gangi, sjúkratryggingar, við erum að huga netörygginu og svona gæti ég haldið áfram og áfram. Og þetta sýnir ykkur bara brot af þeim verkefnalista sem við erum með. Hann langur, sum verkefnin eru smá og við höfum getað sýnt það núna þessu ári að við höfum getað klárað mörg eins og ökuskírteinin, ferðagjöf, loftbrú og fleiri verkefni núna á stuttum tíma. Sum þessara verkefni eru þannig að við getum klárað það hratt og örugglega, önnur eru stærri og flóknari og taka lengri tíma. En við erum hafin í þessari vegferð, ætlum okkur að hlaupa eins hratt og við getum, en þó þannig að það sé gert á öruggan og skilvirkan og góðan hátt. Þannig að með þessu, að þá tel ég að við komumst smám saman beint að efninu og verðum öll á sömu síðunni. Takk fyrir kærlega. Takk fyrir þetta, Andri, kærlega. Mjög áhugavert virkilega og líka gaman að þú talar að nýta kraft smæðarinnar sem er alltaf svo flott. Við erum svo lítið og kvikt samfélag. Það er ekkert langt á milli manna og framfærið þurfa að fara styttrilega hér en annars staðar. En það eru nokkrar spurningar sem ég langar að skjóta á þig. Já. Fyrsta heldur þú að við sjáum pappírslaus viðskipti í heilbrigðisþjónustunni á næstu misserum? Ég tel að við munum sjá pappírslaus viðskipti, já. Hvenær það verður nákvæmlega, það verður tímanlega í ljós. En þetta eru svona kannski þessi stóru málaflokkar sem eru flóknari að breyta. En það er virkilega góð vinna í gangi hjá landlækni, hjá Landspítalanum, hjá mörgum af þessum stofnunum sem að koma að þessum málum. Þannig að ég er sannfærður það að við munum á næstu árunum sjá þetta sem algjörlega pappírslausan heim. Verða til rafræn nafnskírteini með tryggri rafrænni undirritun fyrir alla borgara og allar opinberar stofnanir svo þessir aðilar geti farið að skiptast á skjölum og þinglýsa rafrænum skjölum. Og þetta er geggjuð spurning, þú sér það nú bara þarna, það er einfaldar heldur en ég sé að lesa hérna klukkutíma spurningu. En eins og rafræn nafnskírteini, er það og öll skírteini, munum við sjá þau? Já, ég held að það sé engin spurning. Alveg á sama hátt og við erum mörg hver farin að nota kreditkortin okkar í snjallsíma, að tækninni fleygi fram. Ég veit að það er núna verið að vinna stöðlum í Evrópusambandinu sem að setja bara alþjóðlega staðla rafræn nafnskírteini. Við fylgjumst mjög náið með þeirri umræðu og það eru samtöl og viðræður í gangi veiti hjá okkur og þjóðskrá og fleirum það að koma á fót rafrænum nafnskírteinum og almennum skírteinum. Ef við taka þetta áfram að þú talar við mörg hver að nota kreditkort í síma sem er líka hugmynd, við getum einfalda skattakjörðu. Nú á ég og rek lítið fyrirtæki sem heitir Naglbíturinn SLF, stór samsteypa alveg. Má ekki sá fyrir sig því ég kaupi mér rafmagnsgítar í hljóðfærahúsinu eða eitthvað, að nótan færi bara automatist á skattinn, svo ég þurfi ekki að vera að prenta þetta út og finna þetta og láta einhvern bókara í Garðabæ hafa þetta svo einu svona ári allt og seint. Já, ég myndi segja að þarna væri tækifæri fyrir einkaaðila að koma af, vegna þess að ef þeir hafa aðgang í gegnum þig, til dæmis ef þú veitir einhverjum upplýst samþykki að því að senda gögn til skattsins fyrir þína hönd eða fá gögn frá skattinn fyrir þína hönd, að þarna væri rauninni að mínum mati frábært tækifæri fyrir einkamarkaðinn að búa til virðisaukandi lausnir ofan að gögn og hugbúnað hins opinbera. Frekar heldur en að þau opinbera búi til allar þessar lausnir sjálft. Algjörlega, og mjög skemmtilegt sem þú talar að ríkið búi til grunninn og við hinni eða hinnir stimplum eitthvað ofan sem fólk vonandi nýtir. Lokaspurning, þú talar Finna og Eist áðan. Hvað af þessu sem þú nefnir er komið í gagni til dæmis hjá Finnum? Já. Númer 1, þá er það straumurinn eða X-Rod, að það er samstarf sem er hjá Finnum og Eistum. Það eru þessar 2 fyrstu þjóðir til þess að innleiða það. Nokkrar aðrar þjóðir farnir að undirbúa það og við erum þar sennilega fremst í flokki. Þannig að það er eitt og þeir eru líka komnir mjög framarlega með því að deila gögnum. Í Eistarnir, gaman að segja, þeir eru komnir með rafrænan ríkisborgararétt. Þú getur verið svona svokallar e-citizen hérna hjá Eistunum. Þannig að þeir eru komnir mjög framarlega í þessum málum. Þannig að það er margt flott að gerast. Yndislegt, Andri, takk kærlega fyrir þetta. Eftir andartak þá fáum við fyrirlestur frá David Eves sem er lektor við Harvard Háskóla í opinberri stefnumótun og hann ætlar að fjalla tækifæri Íslands í þessum málum og alþjóðlegar tilhneigingar eða trends í þessu. Komum eftir andartak, bless.
Takk fyrir. Setjist þið aftur. Takk. Þetta alltaf mikið. Þá komum við að næsta fyrirlestri og þetta hann David Eves sem lektor við Harvard Háskóla í opinberri stefnumótun og ætlar að fjalla tækifæri Íslands og svona alþjóðlega trenda eða tilhneigingar. David, can you hear me? I can. Excellent. How are you feeling? I'm feeling great. I'm really excited to be here. Yeah, excellent. We're really excited to hear what you have to say. So please take it away. The floor is yours. Thank you so much. Thank you so much for having me. As I said, I'm very, very excited to be here. I have many connections to Iceland and have visited your country a number of times. And so I'm just thrilled to be able to talk to you. I am actually also, part of what I'm doing in my responsibilities here at Harvard, I'm running a program on digital transformation for the chief digital officers for a number of for capital cities across Europe, of which the Icelandic team, the Reykjavik team, is part of. And so if they're in the room or online, they're actually seeing me for maybe the 6th or 7th or 8th time because they're part of a course I'm teaching. And they've been wonderful to work with, and I'm actually going to probably showcase them a little bit in the next couple of weeks when we bring all of these chief digital officers back together. Before I get started, maybe just a few words about me and who I am. I'm a lecturer of public policy at Harvard University, where I teach on digital transformation. My background is a little bit more varied. I actually started off as a negotiation expert, which has proven to be enormously helpful because one of the things that I think you probably are already aware of is that as difficult and as challenging as the technical issues are, the human challenges are always bigger and more difficult. And so having a background in thinking about conflict and managing disputes and managing differences has proved to be enormously helpful in the digital transformation space. Every year I teach 2 exec ed programs, and then I teach like several hundreds of degree students who are all doing Masters of Public Policy and Masters of Public Administration. And then in addition, I do things like this. I'm also very pleased to say that I trained Presidential Innovation Fellows every year at the White House and the Code for America Fellows at Code for America. So I've spent a lot of time with technologists who are trying to change the way governments work. And then the final piece I do is every year I convene digital transformation experts from countries around the world in June just to share best practices and talk about what's going on, of which Andrew from Iceland joined us this year for the first time. It was a real pleasure having him and some of his team. So let me talk about, here's what I want to say today. There's kind of 4 key points. I want to talk about where we are kind of as governments around the world. What's the current state? I think there's an emerging North Star where people are trying to move towards, of which Iceland is now kind of positioning itself to be at the forefront of. So there's a North Star about where people agree that governments need to get to when it comes to thinking about technology and service delivery. There are a number of emergent strategies about how to get to that destination. And then I think there are some unique advantages that Iceland has that I want to talk about. So I'm going to try to do all of this in a relatively quick period, ideally under 20 minutes, to leave a few minutes for questions because I'd love to hear concerns or ideas or questions that you all have. So let me start with where we are. So most governments in the world, if you kind of look at them, you can kind of break them down as being something that's relatively simple, right? So there's the agency or the department. There's applications that they're trying to run, and that could be getting a driver's license, getting a passport, signing up for a benefit, paying your taxes. Whether that happens in paper or online, I'm indifferent, but it's an application. And then there's the data that you're storing about those processes, so you can remember, well, how much did David pay in taxes last year, or what is his driver's license? I know there's a lot more going on in a given government agency, but in a really abstract and simple sense, this is all that I really feel like I have to concern myself with. And then, of course, in a given country, or at a city level, there's all sorts of agencies or departments within that government. And when you think about the activities that they do, they all have to authenticate that user. Often you have to enter an address, you have to enter in some sort of identifier, a social security number, and then you got to fill out a form to do any service. And then that agency will then store or save that information for future use. And what you'll notice right away on this chart is in our current state, we often build these services kind of vertically integrated. And so every single time you go to a different agency or a different ministry or a different part of the city, you often have a different username. You have to re-enter your address. You have to provide some custom information that they want, and you've got to fill out a form. And we're rebuilding those systems over and over and over again. This is where we are in most governments. And the challenge
everybody recognizes is that there's a lot of duplication and effort here. There's very, very few standards. And so your citizens are running into different experiences across the government. And that can be confusing and even threatening, where you're worried that entering the wrong information means that you'll be denied a service or denied access. The reality is actually worse. This problem is fractal. So if we were to zoom in on, say, just one of those services, say like the tax department, you would see they actually have multiple services that they run, and each one of those services is a vertically integrated solution that's usually stovepiped and separated from all of the other solutions. And then, they're saving that information about what's going on in that service in various different locations, sometimes secure and sometimes not. I hope that this very simple representation resonates with you, and many of you see the work that you do today as being working on systems that look like this. And the real question is what are we going to do next? How are we going to get out of this world of these kind of these like siloed, vertically integrated solutions? That's the kind of the North Star vision. And so the North Star vision is that we're going to move from a world that looks like what I just described to a world where there are some shared services, some common data registries that get used by different ministries, but are really kind of like tapping a canonical source. And this is really kind of what the Estonians have put together, which is that they've worked very hard to make sure there's only one source of truth for any given piece of information, and all the other players have to go and grab the information from that one source of truth. And then they've created a very nice interface layer to connect those various systems together and ensure that only authenticated and appropriate people are gaining access. So this is kind of like, this for me is what the future looks like. Another way of depicting that is a nice image that a former fellow who was with me here at Harvard did, this Richard Pope, who has a wonderful report about the governance of digital platforms that I encourage you to download and read. He modeled it like this, where you have, you can imagine this as a representation of government where you have citizen-facing services at the top, and then you have this kind of common set of infrastructure, so like some common platform services, so sign-on, payments, things like that. And then at the very bottom are the canonical data registries with information about your citizens or about assets that you're tracking and managing in your government. And that this kind of visual representation of the kind of architecture of government is where I think people are trying to go, and where the Estonians have managed to go more than I think anybody else. So if we accept this as a form of North Star where we're trying to get to, what I think is interesting is the range of strategies that we're seeing around the world about how people are trying to get to that destination. So one strategy that we've seen is what we call the kind of come in high strategy, which is we're going to go try to make the services that are facing citizens more user-friendly, better user experience, maybe standardize, like the design, there's a design standard, or, find design patterns, standardize those services so they're kind of easier for citizens to navigate. But to be clear, we're not touching any of the deeper, we're not creating shared services. We're not touching any of the databases. So we're going to come in high. And the theory of change here is that by doing the work here, we'll gain support of they'll see the benefits, and we'll gain support of politicians. We'll learn about these systems, and then we can leverage this to go deeper into the system and then start to build shared services and start to tackle the shared databases. So we come in high, we build public support, we build political support, and then we drive deeper into the organization. The opposite of that is more what the Estonians did, which is what we call come in low, which is the Estonians really focused on creating this set of canonical data registries and then connecting them together on the X road. And I think even my Estonian friends, I think, would concede that the user experience of their services has maybe lagged behind what others have done. They haven't always been as easy to use or as aesthetically appealing, but the underlying infrastructure has been vastly more sophisticated. So it's been easier for them to create new services. Now they're spending more time thinking about how to make them more beautiful. But they started at the bottom to use those to then start to create shared services and then start to rethink
what the citizen-facing services would look like. So this is a come in low strategy. Another model for doing this is something we call land and expand. This is where a government chooses a single service, redoes that service on all the layers simultaneously. So Argentina, with its work of digitizing its driver's licenses, as I think is an interesting example of this, where they redid the database, they created some shared services, and they redid the front-end user-facing experience almost simultaneously. And then they're using that infrastructure to then go and figure out what is an adjacent service and pull it in, an adjacent service and pull it in. I think there's a case to be made that the Koreans may have taken this approach as well, where they initially designed services to make it easier for you to fill out some forms, and then they've just been adding more and more services and more capabilities over time. Another strategy that we're seeing is coming in the middle and just actually building shared components that all the different agencies can use. And so this is I think most prominently seen in India with the creation of Aadhaar, which is their biometric identity system, where now every Indian citizen can authenticate into a service using their fingerprints or a retinal scan. They didn't go and play with the underlying databases. They've just been connecting that authentication system with like the millions of databases that they have. And they didn't necessarily make the services that citizens actually use, so getting a passport, getting a driver's license, those did not necessarily get better, but they got easier to authenticate yourself into. They've built other of these centralized services too. So I think of payments, their UPI standard and the way they've driven that into the marketplace is another kind of shared component that they've pushed into the government and even in some ways into the private sector. And I think they're using those shared components now to begin to get governments to think about how they might construct canonical databases and then how they can improve the user experience on the service layer. Only 2 more to go. Another strategy we've seen is just an emergent API strategy. I think this is mostly seen in Canada and the United States. And this is, you have digital teams or consultants going in and fixing services, making them better. And every time they do, they just attach APIs to all the services and the databases they can find in the hopes that maybe in the future, these can be stitched together in some ways. And so you start to cultivate more and more APIs, and maybe you can start to use them to create more shared services and link different systems together. And then the final one is, I think a lot of people are kind of not doing anything and are just kind of waiting for Microsoft and Amazon and the big platform players to come along and solve all these problems for them and figure like it'll just be made better by them. So I share these strategies because I want everybody here to understand, I think there's convergence on what the North Star is that people are trying to get to, this model of canonical data registries, some shared common platform services, and then better user design on the service delivery side and building that out. And I think, again, the Estonians have a very compelling vision about what that looks like. But there are a number of different approaches that one can take there. And I want to share these because I would love to encourage debate in Iceland about how we're going to get there and what are the different parts of Estonian government going to do. Like, because you might actually have the local governments engaged in one strategy and the national government engaged in a different strategy that are not in conflict. They're just different, and they need to recognize why one's doing the other and find ways to help and support each other. A point I want to come back to in a little bit. So I hope that you see these strategies and can see ways to begin to debate them. Now, one reason I'm so excited to talk to you is I'm a huge fan of Iceland. I've very much enjoyed my time there and have had a great time. But also, you are just very, very well positioned to do this in ways that I think other countries are not. You have some assets that other countries simply cannot have. And sometimes I'm worried that you don't even know what those assets are, and that you may even see some of the things that are assets for you as liabilities. But I actually think this is not the case. So when I think about the assets you have, some strike me as relatively obvious. I've been very struck in my conversations with my Icelandic friends and just kind of looking at the data. There's clearly, there's a higher degree, although your population may be small, there seems to be
there's a high degree of internet penetration. There's a high degree, your consumers, your citizens are more sophisticated on average than many other countries would be. Internet literacy is high. And even this, like the skills of software development, design, are probably higher per capita in Iceland than you would find in many other countries. And so you have this natural talent advantage that I think is very, very interesting. And your public is already with you on this journey in a way that's not always true in other jurisdictions. This is a very significant advantage that should not be underestimated. I think this is probably assumed by many of you in the room, and you kind of go, yeah, that's just the water that we swim in, we're comfortable with it. But actually, it's a huge competitive advantage, and you shouldn't lose sight of that fact. The second is the size of Iceland. I kind of put this together because I was kind of thinking about Iceland and Estonia. And, you are geographically both relatively small and population-wise relatively small. I think some people would see that as a disadvantage, that the number of resources may be fewer in a smaller jurisdiction. I actually think this is a huge advantage that you have in that it allows you to move more quickly, and that the coordination costs are so much lower. When I think about my colleagues that I work with in very large governments, these huge ministries, they have an enormously difficult time just talking within themselves, forget about across these ministries, and talking to different levels of government and coordinating is a massive effort that's required. Whereas you, I think, need to figure out ways to create loose, adaptive networks in your government. I'm sure they already exist in spades, and that your size is just an enormously compelling advantage here. And I just don't want you to lose sight of that. Another thing that I think is important about the size is actually having a weaker set of resources, having less money is, I think, an enormous advantage in this space. It's always worth remembering that when the Estonians started on this journey, their GDP per capita, I think, was something in the order of like $2,000 US. And even today, their GDP per capita, I think, is only kind of 26, maybe coming up to $30,000 US. It doesn't place them in the kind of top tier of like the wealthiest countries in the world. And this, I think, has actually been a source of advantage. When it comes to governments and technology, I have often found that having lots of money simply gives you the affordance to make bad decisions. You can afford to make bad decisions. But when you have very little money, you actually become constrained and think a lot about efficiency and scalability, and you actually make very difficult but good decisions. I also just threw in there your winning record against Estonia in football. So while they may be more advanced of you than today in digital government, you are more advanced than them in other ways, and you should never let them forget that fact. And you should chase and try to come and overtake them on the digital front. You're more than capable. If your football team can beat them, a country with a population that's 4 or 5 times larger than yours, to say nothing of the fact that you were able to beat England, I think you can come back here and you can beat them on the digital front as well. And I think they would enjoy and relish the competition. And that is actually my final big advantage is you're able to leverage the work that's been done by Estonia and by Finland. I'm so excited that Iceland has joined NIS. I'm really impressed by the work that NIS is doing and think this is a very, very compelling model. And so this is just an advantage that you're going to have that others are not. And so when I put all these advantages together, if this is, again, I want to be very sensitive. I'm not sure I know enough to say this is what your strategy should be, but if I kind of play around with plausible strategies, one world I can imagine is maybe you should be working across the government tiers because you're small enough that that's actually easy to do. And I would maybe have my local governments and the ministries just focused on the user needs and figuring out what are the design patterns and not working in isolation, each one figuring out what the design pattern should be and how their users want to engage with them, but actually working together to figure out what are all the common design patterns, and let's move towards a standardized approach so that when a citizen comes to an Icelandic web page, everything feels very familiar, even if they've never been to the page before. And that's true not just within a ministry, it's not even just true across the national government, but it's actually true across all levels of government. This would be, I think, a relatively unique accomplishment. I don't know anybody who's doing this across multiple layers of government in the world. And it would allow you to focus the resources of the local governments and the ministries on the place where I think they have the most expertise and the most capacity. Meanwhile, the digital service team in Iceland would be focusing on the other strategy, which is the coming in low.
And their job would be to work closely with the ministries to figure out how are we going to build these canonical data sets that can serve both all of the national government, but I think critically also the local governments, so that they're not spending resources building up kind of citizen databases or who lives in their country, or who lives in their county, or who lives in their city, but they're actually able to leverage a national database that is kind of cheaper and easier to manage, and they're just leveraging that. And then, I think about payments and authentication, all of those shared services. I wouldn't have the cities going out and procuring those or building their own. They should be leveraging the national governments. And so this digital service team, Andrea, I don't know if this is exactly where you'd be focused, but I can imagine very much a strong focus on your team here and allowing the ministries maybe to build out more, like hiring consultants and working with user design experts to build out the top part. So this would be like a really interesting model for me to think about how I might approach this problem in Iceland that I think you're really uniquely positioned to do. The third player that I've not included in this is the private sector, who I think could be helping advise on both of these fronts. And because of your smallness and your nimbleness, the private sector could then work with you and learn quickly. And you could then go out into a global marketplace and show how you've done this at a certain scale, and then help kind of medium-sized countries figure out ways to either adopt the X road or engage in similar types of digital transformation. And you'd be uniquely positioned because of your success domestically. Okay, I'm not going to talk about this, but I just want everybody to be aware. My friends in Reykjavik who have been with me have been doing this themselves, so I'd actually love for you to talk to them at some point if they would want to run a session. But one thing that we did do here at Harvard is we created a digital services maturity model, and we have a report where we describe it, and then we talk about what are the various capabilities that a government would want to have. I know Andrea has seen this, and I know the team in the city of Reykjavik has seen this. I'm not going to go through it in detail, but it might actually be interesting to have the Icelandic national team and the Reykjavik team talk about how they both filled out this maturity model and have a debate about what their competencies are and where their strengths are and what they're focused on trying to build more capability in, because I think that conversation could be useful. And then other cities might try to do something similar, and it could be a useful way to kind of talk about where the capabilities are that we have, and then figure out how should we be jointly investing. Because again, platform services are part of the capabilities here, and I'm not sure how much we should be asking the local governments in Iceland to be doing that. And so if the national government said, we're going to take that on, then they could then say, oh, let's not invest in that. Let's go invest in some other areas. So this is a nice chart that I think is a useful tool to help people just understand what capabilities they have and really encourage the teams to talk to one another and understand where they're at and kind of disabuse themselves of misleading themselves to think that they have strengths that they don't. So I'm going to pause there because we're at 23 after and we only have till the half past. I'd love to kind of just open the floor up and hear if there are a few questions or concerns that people have. But I hope this kind of exploration of what other governments around the world are doing and the strategies they're taking just kind of open your mind to the possibilities, and that there's a really interesting kind of conversation about strategy here in Iceland that's actually across all levels of government that I think you are just very uniquely positioned to have. Okay, thank you, David, so much for your great talk and your insight. We are experiencing a little bit of technical difficulties, but we heard you loud and clear, thank you. And we got quite a few good snaps of your freeze frame and your beautiful smile on the screen. I have a question for you. It's sent in by one of the viewers. Do you believe a small country like Iceland can become a global leader when it comes to digital and public service? Yeah, so I think this comes back to one of the points I was making, which is your size would allow you, sorry, there's just a feedback echo, so I don't know if someone can mute the audio coming in from the, thank you. So I think your size does allow this. And where I would be focused is, where I was kind of talking earlier about this Icelandic strategy that I would be thinking about, which is that most governments really can only focus just on their own ministry, sometimes at one level, if they're really lucky, at one level of government, say at the national level of government. The fact that you're smaller means I think you can move faster. So you're gonna get ahead of a whole bunch of other governments and you're gonna learn more. So you're gonna have best practices to share. But then your size, I think, could allow you to coordinate across the national and the local government simultaneously. And almost no one is thinking about that right now. Nobody's doing that work. And if you were able to do that
then I think your government and the private sector that's supporting it would be really well positioned to then go out to the world and say, here's how we did it in a way that no one else has done yet. Thank you. Thank you so much, David. Do you have any questions from the auditorium? Oh, yes, Andri. Já, erum við með mikrofón? Thank you so much for the talk. What are some of the pitfalls that you've seen into governments around the world in this journey? Yeah, I'll repeat the question. What are the pitfalls you have seen other governments fall into in this area? Yeah, I think the biggest pitfall is actually trying to do too much and not figuring out the high leverage places to go and start. So it does feel to me that the Indians and the Estonians have very, very different approaches to this problem, but the one place where they're united is in figuring out how you create a unique identifier that allows you to connect information and services from across all of the government to a given citizen. And that suggests that that's a very high leverage capability that you want to build. And so I think that the danger is there's so many places you can go. There's so many problems that one can tackle that actually focusing on the high leverage ones that if you solve those will then make subsequent problems easier to tackle. That's where you've got to get the political capital and the technical capacity and the public buy-in to go focus on those. And sometimes focusing on them doesn't yield like the shiny new object or the kind of the big pizzazzy flash that people are looking for, but you've really built core infrastructure. I think of this as, you're really building the plumbing. While you're doing it, everybody hates the people who are putting in the pipes and putting in the sewage system. But once they have a sewage system, they love it, and then they almost immediately forget about it. They forget it exists. It just becomes part of their life, and they're so grateful. But if you took it away, they'd be very, very, very unhappy. But this is the type of work that we need to be doing. It's really important. It's often hidden. It's not necessarily going to get you a lot of kudos, but it's absolutely essential. There's so many other things that are dependent on it. And once you have it, if you take it away, everybody realizes nothing works. Maybe just quickly, the trap, I think, is actually to get overly focused on trying to solve all the citizen services without building the kind of shared infrastructure that's going to make that job easier. And the trap there is that people will love you and the services will be better, but have you really increased the capability of the organization to do that at scale, faster, better, and cheaper? Okay, thank you so much, David. There's another question. Are spatial information a part of the base data, and is it part of the shared idea of X-Road? Does that include OGC standard? Yeah, when you look on the X-Road map, they have that I don't have the slide here, but they have their famous diagram of the X-Road. There is I don't know the specifics, so I want to be cautious, but there is a box that they have with kind of GIS in it. I don't know what the standard is that they use, but it's clear to me that spatial information is part of their kind of view of canonical data and kind of data registries that you want to have plugged in. And part of that is just, knowing the addresses, all the valid addresses in your country is an enormously useful piece of information to have. And you can't do ask once. You can't validate people where people live unless you have something along those lines. So I definitely think this is part of the future. Okay, thank you so much, David. It was a great talk. Great to see you and listen to you, and thank you for your insight, and take care and stay safe. Thank you so much. I hope you all have a good time. Yeah, we're having a blast, man. Thank you. Woo! Eftir andartak ætlar Jónatan Arnar Örlygsson, verkefnastjóri hjá Stafrænu Íslandi, að koma og kynna nýjan vef og tala hvað hefur breyst í þjónustunni. En endilega þeir eru að horfa á þetta heima, ef þau eru í full screen til dæmis, þá dettur út svona litli glugginn hægra megin við. Þar getið þið sent inn spurningar.
Þannig endilega hendið á okkur spurningum og það er að gefa stjörnur fyrir fyrirlestrana. Það verður stórkostleg uppskeruhátíð í kvöld sem verður ekki í beinni og glæsileg verðlaun fyrir besta fyrirlesturinn. En eftir andartak kemur Jónatan Arnar. Komið til smástund. Takk fyrir. Góðan daginn. Mér langar að þakka fyrir góða fyrirlestra og hlakka til að heyra fleiri hér seinna í dag. Mér langar líka að þakka fyrir markaðsstjóra Stafræns Íslands fyrir dagsetninguna á þessari ráðstefnu. Það setti alvöru pressu á teymið okkar í Ísland.is að koma nýjum vef í lofti og það tókst. En ég heiti Jónatan Arnar Örlygsson og er verkefnastjóri hjá Stafrænu Íslandi. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá því af hverju við erum að búa til Ísland.is og ég ætla sömuleiðis að reifa aðeins söguna aftur í tímann á vegferðinni sem við erum búin að vera í og til dagsins í dag og hvað þetta hefur upp á að bjóða fyrir okkur. Ég ætla að byrja á að segja ykkur aðeins bara af hverju. Í dag erum við með 240 opinbera vefsíður hjá hinu opinbera. Við erum með 74 mínar síður eins og hefur komið fram. Og við erum með 100 stöðugildi sem sinna vefsíðum. Allt stöðugildi sem við þurfum á að halda í stafrænni vegferð, en spurningin er getum við nýtt það betur og í meiri samvinnu. Hvað þýðir þetta fyrir notendur? 240 vefir, ég ætla bara svona aðeins að taka dæmi hér. Sama hversu góðir vefirnir eru og margar stofnanir að gera virkilega vel í vefmálum, að þá lítur þjónustan út svona fyrir notendum. Nú er ég komin upp í 20 og við getum sagt sinnum 12 þarna. Og þetta er flókið fyrir notendur. Það er flókið fyrir notendur að kynnast nýju viðmóti í samskiptum við opinbera og þetta viljum við bæta. Sumir spyrja sig, getur Google ekki leyst þetta fyrir okkur? Við leitum að þjónustu og lendum inn á réttum vef og þá ætla ég að taka dæmi. Við leitum að ökuskírteini á Google og ég fæ leitaniðurstöðu frá allavega 5 mismunandi stofnunum og þar á meðal Ísland.is. Ég vel þann hlekk sem ég þykir líklegastur, lenda á vef sýslumanna og finn þar umsókn ökuskírteini. Þar er mér vísað yfir á vef lögreglunar með 5 eyðublöðum og sem endar í PDF-skjali. Síðan fer ég tilbaka, þarf að finna aðrar upplýsingar varðandi ökuréttindi og ökuskírteini og þar finn ég upplýsingar ökuréttindi og skírteini á vef Samgöngustofu og ég finn reglugerðir undir vef reglugerðasafns. Þetta getum við einfaldað. Og hvað þýðir það í raun og veru að búa til vef? Hvað eru allir að gera? Allar þessar stofnanir, 240 vefir. Það er verið að hanna, það er verið að búa til ímynd með vörumerki sem þarf að passa vel við hönnun vefsins. Það er verið að framvinda forritara, bakenda forrita, það er verið að velja vefumsjónarkerfi, það er mikil efnisskrif og margir hafa efnisstefnu til þess að auka gæði vefsins. Það þurfa allir að huga að aðgengismálum því að aðgengi á vefum á að vera fyrir alla. Það þarf að huga að persónuvernd og öryggismálum. Það þarf að gera mælingar og prófanir og endalausar ítranir því að ef að vefurinn er ekki í sífelldri þróun þá verður til kostnaður eftir 5 til 7 ár að byrja allt upp á nýtt. Svona lítur opinber þjónusta út í Bretlandi. Þeir hafa verið á sér vegferð frá því allavega 2010 og eru komin mjög langt í því að notendur vita hvert þeir eiga að leita þegar þeir leita á opinberri þjónustu. Danmörk er með Borger.dk og eru
komnir mjög langt í stafræni opinberri þjónustu og sömuleiðis eistarnir. Þessar vefsíður ná mjög vel utan alla þjónustu hjá ríkinu og þetta viljum við gera. Við höfum unnið eftir þessu markmiði hjá stjórnvöldum að sett verði á fót rafræn þjónustugátt þar sem landsmenn geta á einum stað nálgast þjónustu hins opinbera og sinnt þeim erindum sem beinast að stjórnvöldum. Þetta höfum við haft að leiðarljósi og ég ætla að fara aðeins yfir af hverju þetta gott markmið. Það hefur komið fram í fyrirlestrum hér áður en við viljum einfalda líf fólks og við getum gert það með miðlægri þjónustugátt undir merkjum Ísland.is. Við getum sömuleiðis samnýtt afurðir úr allri þróun sem gríðarlega dýrmætt, bæði kostnaðarlega séð og eins til þess að bæta upplifunina sem ég sýndi hér áður, að notendur þekkja viðmótið og upplifa betri þjónustu. Við getum stutt betur við stofnanir ríkisins með þessu. Við getum byggt upp innviðir sem alla stofnanir nýta sem í tímanum og við getum skorað hærra í alþjóðlegum samanburði. Við höfum verið á þessari vegferð síðastliðin 2 ár og við höfum komist að mörgu en hér eru nokkrir punktar að því helsta sem við höfum komist að og af hverju erum að gera þetta. Almenningur og fyrirtæki vilja fá betri stafræna þjónustu frá hinu opinbera. Upplýsingar og þjónusta eru víða og erfitt fyrir notendur að átta sig hvert á að leita í mörgum tilfellum. Notendum sama hvaðan þjónustan kemur, vilja bara að það sé einfalt og þægilegt að nálgast þjónustuna. Og við höfum komist að við getum veitt betri notendaupplifun með samhæfðu viðmóti, betri efnisskrifum og aukinni sjálfsafgreiðslu. Sjálfsafgreiðsla, þar liggur í rauninni raunverulegu tækifærin hjá okkur og þar geta stofnanir beitt tíma sínum í að bæta gögn og þannig getum við búið til betri stafræna þjónustu. Og við getum líka þjónustað notendur betur og veitt stofnunum meiri stuðning í stafrænni vegferð með miðlægri þjónustugátt. Ég ætla að fara aðeins aftur í tímann 2019 þar sem að vefur Ísland.is var svona. Það voru margar góðar einingar en það vantaði kannski dálítið upp á hvert raunverulegt markmið vefsins. Við fórum í þá vinnu hvernig getum við smíðað sameign okkar allra og í júní 2019 var gerð mikil og góð vinna þar sem við skilgreindum vel verkefni fyrirfram og hvernig við gætum í raun gert hlutina öðruvísi. Myndin vinstra megin sýnir í raun núverandi stöðu og stöðu sem við vildum koma með nýjar áherslur á. Við vildum sem miðjan stafrænt Ísland hjálpa stofnunum að veita betri þjónustu í gegnum Ísland.is og nota tæknibyrgja þar með okkur úr atvinnulífinu. Við settum fram áherslur og hér eru þær helstu og við settum fram sömuleiðis tæknistefnu til að skilgreina í hvaða átt við vildum fara. Við erum með öflugan tæknistakk í dag. Við leggjum mikla áherslu á notendavæða nálgun í allri þróun. Við viljum gera framúrskarandi vel í varðandi aðgengismál á vefnum. Við viljum gera hugbúnaðinn opinn og frjálsan sem við gerum og við viljum huga vel að öryggi og persónuvernd og við viljum líka að tungumálastuðningur á vefnum sé til fyrirmyndar. Samhliða þessu erum við að byggja hönnunarkerfi sem við fjallað seinna í dag en það tryggir það að við getum búið til viðmót sem nýtist öllum og sömuleiðis endurnýtt einingar á milli verkefna. Í febrúar 2020 uppfærðum við vefinn og tókum í raun fórum í verkefni að safna saman þeim þjónustum sem að hið opinbera veitir. Komumst að þjónustunnar eru í kringum 3000 og þarna söfnum við tæplega 1000 umsóknum og afgreiðslum undir þennan vef til að undirbúa vegferðina sem við erum í. Það hefur áður komið fram en við fórum í stórt útboð með þverfaglegum teymum og í dag vinnum við með svokölluðu landsliðinu í hugbúnaðargerð á Íslandi. Í maí á þessu ári hófum við svo vinnu við miðlæga þjónustugátt Ísland.is, framtíðarvef sem við ætlum að vera með í sífelldri þróun. Við settum okkur skýr markmið, við vildum þróa vef sem getur haldið utan alla þjónustu hins opinbera. Við viljum hafa margar leiðir inn í efnið á eins einfaldan og aðgengilegan hátt og mögulegt er. Við viljum bjóða upp á öfluga leit og við viljum með tímanum geta boðið stofnunum að nýta sér allar þær afurðir sem við þróum. Ég ætla að sýna vídeó
og hvet alla hlustendur til að skoða svo vefinn island.is. Að lokum vil ég segja að við erum rétt að byrja, við erum stolt af því sem er komið út og næstu skref eru skýr hjá okkur. Við erum að fara á fullu í prófanir og ítranir á island.is betavefnum. Það liggur fyrir að við ætlum að búa til stofnanasíður á island.is þar sem að stofnanir fá meiri presens og við erum á fullu að vinna áfram í efnisvinnu og næstu skref er að vinna það í samstarfi við stofnanir. Við erum að auka við virkni á næstunni sem bætir þjónustuna ennþá meira og svo eru fjöldi verkefna nú þegar hafin undir merkjum island.is þar sem að innri vefur island.is er hafin í vinnu og Andri tók vel utan það hvaða tækifæri það getur boðið okkur upp á í framtíðinni og svo sömulegis umsóknarkerfi sem getur hjálpað okkur að einfalda sjálfsafgreiðslu sem að Ægir kynnir senn í dag. Að lokum vil ég svo undirstrika að þegar ég hef verið að tala um við, þá er ég ekki að tala um við sem Stafrænt Ísland, heldur við sem Ísland, stofnanir og Stafrænt Ísland í sameiningu, því við gerum þetta ekki án stofnana og ég hlakka til samstarfsins. Takk fyrir. Blesslegt, takk fyrir Jónatan. Þeir sem eru að horfa heima, endilega hendið þið spurningum á okkur eða viljið spyrja Jónatan að einhverju og það er strax komin ein. Hvað verður vefurinn lengi í beta-útgáfu? Þetta er góð spurning. Í rauninni gætum við sagt að hann verði alltaf í beta, en við ætlum að gefa okkur 1 til 2 mánuði að hafa hann í þessari upprunalegu beta-útgáfu, en það er algjört lykilatriði að við hugsum að vefurinn er aldrei tilbúinn og hugsum í rauninni að við séum alltaf í beta-fasa. Það er svona svo að spyrja hversu langur er snærisspotti. Nákvæmlega. Erum við með fleiri spurningar? Já. Það var eitthvað. Já. Notendum er sama hvaðan þjónustan kemur, bara að það sé einfalt og þægilegt að nálgast þjónustuna. Þetta þýðir jafnframt að notendum er sama hvort að það er ríki eða sveitarfélag sem veitir þjónustuna. Er ekki ráðlagt að koma allri opinberri þjónustu í sama form? Ég er bara hjartanlega sammála þessu og við viljum fara á stað sem fyrst í samstarfi sveitarfélögin líka. Það tekur allt tíma en ég sé ekki til fyrirstöðu að við ættum líka að vinna með sveitarfélögum og gera upplifunina ennþá betri þannig. Svona með góð spurning, fullt af fullyrðingum í henni. Það er alltaf bestu spurningarnar. Það er til dæmis, eins og kemur fram hérna, í rauninni er öllum skítsama hvaðan gott kemur, öllum sama hvað Keith Richards var lengi að semja Sympathy for the Devil. Það er bara geggjalag og drullu sama hvað það tók hann langan tíma. Einu sem skiptir máli er það sem kemur út úr tækinu. Nákvæmlega. Og það er svona lendir öll þessi vinna á ykkur forriturum sem eru að horfa því að við neytendur, við viljum bara hafa þetta í lagi. Við viljum bara hlusta á okkar Sympathy for the Devil og ef þið þurfið að gista í Djöflakirkju í 5 ár til að semja, þá er okkur eiginlega alveg sama, sko. Og helst strax. Já, bara alltaf strax og bara beint í viðlag. Fleiri spurningar á neti? Nei. Yndislegt. Þá bara takk kærlega fyrir, Jónatan. Við ætlum að taka okkur örstutt hlé. Það er kaffi, allavega hjá
Það er kaffihlé hjá okkur, þið sem eru heima, farið þá bara inn í eldhús og hellið ykkur upp á kaffi. Það eru hérna frammi er allt stútfullt af humri og nautalund og kampavíni og svona þessum eðlilegu ráðstefnu veitingum sem að við erum öll farin að venjast. En eftir hlé kemur Einar Birgir Einarsson frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu og ætlar að segja okkur frá því eða velta því upp hvort að stofnanir séu undirbúnar fyrir stafræna framtíð. En við sjáumst aftur klukkan korter yfir 3. Takk fyrir á meðan.
hér og að fá smá vú hérna úr salnum. Mjög góð stemming hér í Hörpu í rýminu Rými, þar sem við ætlum að heyra á stjörnuteymi landsliðið í íslenskri hugbúnaðarþróun, fjalla hvernig hinn nýja Ísland.is varð til. Við ætlum að skoða þetta frá mörgum mismunandi vinklum. Ég sjálf mjög spennt fyrir bæði hinu nýja Ísland.is en líka að heyra á þessar sleggjur úr íslenskri hugbúnaðarþróun, fjalla lærdómana á leiðinni og svona skyggnast betur inn í bakandann og allt sem í gangi á bak við tjöldin. Fyrst í dag stígur úr stokk Vigfús Gíslason, einnig þekktur sem Fúsi. Hann frá Stafrænu Íslandi, verkefnastjóri þar og ætlar að fjalla strauminn á milli allra íslensku stofnanna og hvernig hægt að vera með örugg en auðveld gagnasamskipti. Gjörðu svo vel, Fúsi, gjörðu svo vel, áhorfendur. Já, góðan daginn í þessari stafrænu vegferð okkar. Þetta svona kannski dagskráin í dag. Ég ætla aðeins að ræða tilgang Tengjum ríkið sem straumurinn stór partur af. Við skausuna, strauminn, hvernig við tengjum ríkið og hvernig aðilar geta tengst straumnum. Og svo endum við náttúrulega í spurningum á endanum. Ef við aðeins til þess að tala tilgang Tengjum ríkið þá þurfum við aðeins að fara í forsöguna. Þetta úr stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar sem að við í Stafrænu Íslandi að vinna eftir. Fyrsta eiginlega að við þurfum að vera mjög lipur í að fylgjast með öðrum tæknibreytingum og aðlagast þeim mjög hratt. Og hins vegar við að fara að setja fót rafræna þjónustugátt svo að allir landsmenn geti nálgast þjónustu hins opinbera og sinnt þeim erindum sem beinast að stjórnvöldum. Fyrr í dag var verið að kynna nýjan VF, Ísland.is, sem að þessi miðlæga þjónustugátt. En til þess að það sé hægt að nota þjónustu ríkisins þá þurfum að vera í tengslum við allar stofnanir og all gögnin sem hjá einstöku stofnanunum. Og hvernig gerum við það? Það með til dæmis strauminu. Hvar stendur ríkið þá gagnvart í dag varðandi vefþjónustur? Vefþjónustur í rauninni aðferðafræðin sem við notum til þess að tengjast þessum gögnum hjá einstöku stofnunum. Ríkið mikið til með SOAP-vefþjónustur í dag. Aðgangsstýring af vefþjónustum margs konar, til dæmis IP-filtering eða álíka aðferðir við að tryggja gagnastrauminn. Vefþjónustu innviðir oft byggð á eldri aðferðum og tækni, til dæmis Enterprise Service Bus, umhverfum og slíku. Og vefþjónustugerð ekki samræmd. Oft fókusinn á gerð og vefþjónustum meira á innri mál eða einstök samskipti milli stofnana og ekki kannski hugsað út í að þetta þurfa að staðla þvert á allar stofnanir. Myndin til hægri sýnir kannski svolítið hvernig staðan miðað þetta Þetta eru svona margir bútasaumar á milli stofnana, virka vel í dag, eru mjög góð, en það svolítið erfitt að búa til nýjar tengingar. Hvert sér Stafrænt Ísland ríkið svo fara í vefþjónustum? Við leggjum áherslu á REST-þjónustur, REST-JSON sem sagt, að gagnasamskipti verði jafn og öruggari, jafn eða öruggari en jafnframt einfaldari. Áherslur eru á örþjónustur, svona microservices og gáma, þannig að þetta verður ekki risastórar SOAP-þjónustur, og að samræming verður gerð á vefþjónusta og gagnaskila með viðmiðum, sem sagt að við samræmum í rauninni
hvernig við búum til vefþjónustunar og hvernig þau eru, hvernig gögnin eru prinsipinu afhent og svo framvegis. Þannig að við erum í rauninni að stefna svona aðeins meiri samræmingu og skipulagi á gagna samskiptunum sem að myndin svo til hægri, neðri myndin svolítið kannski sýnir. Þá komum við kannski að tilgangi tengjum ríkið verkefninu sem er reynda samanstendur á tveimur. Megin markmið er að samtengja stofnanir og fyrirtæki á öruggan máta svo að auðvelt og örugt sé að skiptast á gögnum og gera gögn ríkisins aðgengileg og endurnýtanleg af mörgum. Lausnin er í rauninni Exodið sem var valið hérna fyrir þó nokkuð síðan. Það tryggir okkur þetta örugga samskiptalag og svo vörulisti vefþjónusta og að búa til vörulista vefþjónusta og gagna auk gáttar og viðmið við gerð vefþjónustu og gagnamódela. Vörulisti vefþjónusta og þessi viðmið eiga að hjálpa ríkinu og öðrum sem að vilja nýta sér gögn ríkisins að nýta sér þessi gögn, koma gögnum upp á gögnum og skrám og gögnagrunnum og vefþjónustum upp á yfirborðið þannig að aðrir geta fundið og vita hver ætti að leita til þess að fá aðgengi að gögnunum. Úr þessum markmiðum urðu til 2 verkefni, það er Straumurinn sem er íslenska Exod og Viskausan sem er vefþjónustu gátt, vörulisti og viðmið. Fer kannski aðeins fyrst inn í Viskausuna en það verður fyrirlestur seinna í dag sem tekur á og fjallar Viskausuna meira. Viskausan er í rauninni vefsíða, samanstendur af vörulista, gagnamódeli og þróunarhandbók og hugsanlega gáttar sem að er með leitavél þar sem hægt er að leita að skrám, af gögnum, af lýsingu á gögnum og fá upplýsingar á hvar þau eru að finna, á hvaða formi þau eru aðgengileg og þar með líka í rauninni hvert ætti að leita til þess að fá aðgengi að þessum gögnum hugsanlega ef það er boðið upp á það. Þróunarhandbókin er í rauninni svona alhliða þróunarhandbók, API Design Guide meðal annars, sem er að búa til þessi viðmið, þessi hjálparbók í rauninni fyrir þróara hjá Íslenska ríkinu og annara sem að vilja búa til vefþjónustur fyrir Íslenska ríkið svo að við séum með eins mikið samstillt eins og hægt er. Snúum okkur nú reyndar að Straumnum eða Exod. Hér er smá saga af Exod. Þetta byrjaði í rauninni 2001 sem verkefni XT hjá Eistum og þau voru að reyna að leysa það að láta gögnin eins og við flæða milli stofnana og bjuggu þar að leiðandi til lausn sem að meðal annars Evrópusambandið styrkti vel. 2015 komu Finnar inn í samstarfið og fór í samstarf með Eistum í að þróa áfram Exodið fyrir nýjumhverfi. Þeir Finnar settu upp Exodið hjá sér. Þeir gerðu meðal annars Exod að frjálsum og opnum hugbúnaði, open source-uðu og hafa síðan þá verið að satsa mikið á Exod í samskiptum sín milli landa. 2016 tóku upp Færeyjar svo Exod líka, kallaða Heildin og hafa verið að samtengja allar sínar stofnanir innan Færeyja inn í Exodið og komum mjög langt með það. 2017 var svo NIS stofnað, það er Nordic Institute of Interoperability Solutions. Ísland var partner 2019 á NIS, erum þetta ekki full member, en við erum sem sagt í samstarfi við NIS í áframþróun á Exodinu. Og 2018 verður maður eiginlega að segja, það var mjög áhugavert ár, því að þar samtengdu Eistar og Finnar sín Exod, sína strauma saman, þannig að þeir nú getur, og byggt ofan á því, geta núna Eistar og Finnar farið til hvers annars lands með lyfseðil og fengi afgreidd lyf út af lyfseðila frá sitt hvora landinu. Við svo á þessu ári, í apríl, var svo Straumurinn, miðlægi hluti straumsins,
og allur straumurinn tilbúinn til notkunar og að tengjast núna seint í vor. Hvar straumurinn notaður? Hér kort yfir hvar allt í heiminum straumurinn einhvern veginn hefur verið settur upp. Finnar og eistar náttúrulega með djúplátt og af því þeir eru kannski komnir lengst með þetta. Heildin og straumurinn Ísland og Færeyjar og svo grænar pílur þýða að þetta eru aðilar sem hafa sett upp Exode á einhverju leyti, til dæmis í Þýskalandi eitt land sem hefur sett það upp fyrir ákveðin heilbrigðisgeira hjá sér. Gul þá svo þeir sem eru að skoða eða eru með tilraunir uppsetningar á því í dag. Hvað til dæmis hvernig notkunin á þessu Exode? Þetta bara snapshot af heimasíðu hjá Finnunum notkun á Exodinu, hversu margir stofnanir og aðilar eru tengdir og vefþjónustur eru tengdar inn á Exode hjá þeim. Það eru 27 stofnanir sem eru að bjóða upp á þjónustur inn á strauminn. Samanlagt, og það eru 59 vefþjónustur, samanlagt eru 141 stofnun á straumnum sem þýðir það að það í kringum 110 stofnanir eingöngu á straumnum bara til að ná sér í gögn frá hinum stofnanum, sem svolítið áhugavert. Svo kemur hérna smá kynningarmyndband af straumnum sem svolítið hjálplegt áður höldum áfram. Ég ætla að spila það. Hald þeirra. Engin utanaðkomandi á að geta breytt gögnunum á meðan þeim miðlað. Í þriðja lagi þarf að halda leynd yfir gögnum á meðan gagnaflutningi stendur. Það þarf að tryggja að enginn geti skoðað þau nema viðkomandi hafi leyfi. Straumurinn, Exode, gagnabraut sem uppfyllir öll þessi skilyrði. Straumurinn gerir þjónustu hins opinbera aðgengilega og sveigjanlega. Hægt að gera opinbera þjónustu sjálfvirka sem gefur stofnunum meira rými til að sinna kjarnaverkefnum sínum. Fyrst og fremst gerir straumurinn opinberum stofnunum kleift að deila gögnum sín á milli á skilvirkan og öruggan hátt. Straumurinn gerir stjórnvöldum einnig kleift að sjá heildarmynd af rekstri og sýnir hvernig stofnanir tengjast innbyrðis. Þeir sem hafa mestan ávinning af straumnum eru almenningur og fyrirtækin í landinu. Þau njóta góðs af skilvirkari þjónustu og spara fyrir vikið mikinn tíma sem annars færi að fylla á deyðublöð og ferðast milli stofnana. Algjör snilld. Svo hérna stutt yfirlit hvers vegna ætti að nota Exode og strauminn. Við tókum þetta út frá notendasögum og það í rauninni í pakkanum eitthvað fyrir alla. Fyrir forstjóra og forstjóra stofnunar, fyrir upplýsingaöryggisstjóra og persónufulltrúa, fyrir verkefnastjóra og þróara í þróunarverkefnum. Upplýsingatæknistjórarnir ættu sérstaklega að vera að horfa á, kerfisstjórinn út af öllum skjölununum og almenningur og fyrirtæki út af því að þær þjónustu sem við getum boðið upp á sem að Exode hjálpa til við að flýta fyrir að það verði að þeir fá betri þjónustu og hraðari þjónustu út af því. Almenni arkitektúr Ísland.is byggt á Exode og hugsunarháttur okkar þar það að við Ísland.is sem þetta sameiginlega portali til þjónustu ríkisins í samskiptum við Exode við allar stofnanir í kringu sig með þau gögn sem að Ísland.is þarf á að halda og þar að segja einstaklingurinn sem að afgreiða sig inn í Ísland.is þarf á að halda. En hvað nákvæmlega straumurinn? Við erum búin að heyra almennt svolítið strauminn. Hér svolítið svona, byrjum að taka fyrstu skrefin í tæknina. Straumurinn íslenska útgáfan af tækninni Exode. Stafrænt Ísland eigandi straumsins fyrir hönd fjármálaráðuneytisins. Exode gefur tölvum kleift að skiptast á gögnum á öruggan hátt og traustan hátt og vefsíða Íslands dæmi kerfi sem notar Exode gagnasamskiptalag til að ná í gögn. Aftur á móti, hvað straumurinn ekki? Straumurinn semst ekki tól sem almenningur notar beint og til að nálgast gögn. Heldur þurfum við að nota í rauninni alltaf kerfi til þess að nýta Exode. Hvernig virkar Exode?
Hér tökum við smá dæmi með Þjóðskrá og Ísland.is. Við viljum tryggja samskiptin þar á milli. Í hverju stofnun fyrir sig einn öryggistjórn frá X-Road. Öryggistjórnin dulkóðar samskiptin á milli en líka með sérstök skírteini sem að tryggja það og auka traustið á að viðkomandi X-Road-þjónn sé líka sá sem hann segist vera. Og það eiginlega lykilpunktur í X-Roadinu traustið. Það að segja að Ísland.is getur treyst því að X-Road-þjónninn hjá Þjóðskrá Íslands sé raunverulega sá sem hann segist vera og öfugt. Varðandi öryggið, leyndin í samskiptum eru dulkóðuð, tiltækileikinn er hár því að við erum í rauninni svolítið vernduð frá almenna internetinu að vissu leyti. Réttleikinn, það engin milliliður, samskiptin eru beint á milli stofnana. Það er alltaf ljóst að sá aðili sem að við erum að tala við sé sá sem hann segist vera. Þolið, varðandi þol, þá geymum við engin gögn. Það er fullkomlega ábyrgð eiganda gagnanna, þannig að eigandi gagnanna þolir það. Rekjanleiki samskipta, það er alltaf ljóst hver nýtti hvaða þjónustu hvenær. Það er ákveðnir tímastimplar inn í kerfinu sem að valda því að við getum alltaf rakið samskiptin, þó svo við geymum aldrei gögn samskiptana. Og upplýsingaöryggistjóri, það stjórn á hver hefur aðgang að hvaða vefþjónustum. Upplýsingaöryggistjórn hefur fulla yfirsýn yfir hver hefur hvaða aðgang. Þetta mynd af sjálfu kerfinu, hvernig X-Roadið í tæknilega svolítið byggt upp. Við erum með öryggistjóna, hérna erum við með dæmi 2 stofnanir og svo rekstraraðilann hjá fjármálaráðuneytinu sem með ákveðin miðlæga hluta. Samskiptin á milli aðila sem að tala saman í X-Roadinu alltaf beint við hvorn annan. Aftur á móti eru þarna ákveðnir miðlægir þjónar sem að til dæmis hjá rekstraraðila fjármálaráðuneytisins dreifa nýjum skírteinum á þjóna þegar skírteinin uppfærð. Það ákveðnar traustþjónustu líka sem að passa upp á það og validera að skírteinin séu rétt og gefa tímastimpla frá sér í öllum samskiptum. Sem dæmi skírteini, það eru 4 mismunandi skírteini notuð. Við erum okkar eigin skírteinistöð en það líka hægt að fá skírteini frá traustaðila, búnaðarskírteini til dæmis. Samskiptin eru náttúrulega, þarna sjáum við sem sagt yfirsýnina, það authentication key and certificate skírteini sem að við útbúum. Signing key and certificate eru líklega sem við búum til líka úr í okkar skírteinastöð. Svo hægt að fá líka önnur skírteini fyrir innri samskiptin milli innri kerfana og öryggistjónsins. En hvernig eru svo samskiptin sjálf? Við getum náttúrulega ekki lengur tala frá einni stofnun til annarar yfir almenna internetið. Við þurfum að tala í gegnum X-Road þjónin, öryggistjónin, og það þýðir að við þurfum að hafa einhvern máta á hvernig við getum talað á milli og það er rauninni einhvers konar DNS uppflyttingar sem að við þurfum að framkvæma til þess að auðkennast og vita réttar slóðir innan X-Roadsins. Við erum sem sagt með það ákveð kerfi, stigveldistré, sem að notað til þess að auðkenna bæði stofnanir og aðila sem eru á X-Roadinu. Hér dæmi umhverfi, þróunumhverfið okkar, það sem að stigveldistréð lýst, sem sagt íslenska X-Roadið, þetta íslenska X-Road, þróun X-Roadið kallað ISDEF. Það með 4 klassa, sem sagt education til dæmis og government, það svona ákveðin bara flokkun á stofnunum og fyrirtækjum. Svo fær hver stofnun sinn member code og hvert subsystem fær líka, það sem þetta búið til hvert subsystem inn í hverjum öryggistjón sem getur til dæmis verið veður eða jarðskjálftar eitthvað þess að þannig að allar veðurvefþjónustur getur verið safnaður undir sama subsystemi. Við ætlum bara einfaldlega að sýna núna hvernig tengt þjónustu tengd
inn á einn öryggistjón og svo hvernig kallað í þann öryggistjón. Og það sem við munum sjá sem sagt að þetta svona demovídeó, það sem við munum sjá það að vinstra megin Ísland.is, hægra megin sem sagt þjóðskrá eða Origo og þar verið að setja og tengja hægra megin inn í þjóðskrá vefþjónustu sem að svo hægt að kalla upp og verður kölluð upp í demónu frá Ísland.is. Þetta sem sagt samtaltveggja exotjóna, smá yfirlitsmynd yfir þar sem sagt vinstra megin Ísland.is og svo hægri megin svo þjóðskrá eða Origo í þessu tilfelli til þess að geta búið til demovídeóið. Við förum fyrst að skrá þjónustuveitu hjá þjóðskrá. Þarna það sem við sáum þarna þetta sem sagt vefviðmót öryggistjónsins hjá X-Road, hjá þjóðskrá eða hjá Origo í þessu dæmi og þarna vorum við búið til flokkun á vefþjónustuna. Þetta hefði getað til dæmis verið veður og öllum veðurvefþjónustum hjá Veðurstofunni til dæmis. Þarna var sem sagt búið til National Registry, hefði maður getað verið næstu því hvað sem nefnt. Þetta bara alltaf flokka vefþjónustunar og til þess að geta talað eftir flokkum við hvern annan. Nú bætt við vefþjónusta í veituna. Það einfaldlega farið þá á services. Þarna höfum við möguleikann að velja REST eða SOAP-þjónustur. Við tökum REST og alveg frábært að geta bætt við skilgreiningu sem OpenAPI 3. Það gerir það að verkum að allir endapunktar vefþjónustunar eru skráðir sjálfkrafa inn í X-Roadið og hægt að aðgangsstýra ekki bara vefþjónustunni sjálfur almennt, heldur niður á endapunktin. Vefþjónustan kölluð þjóðskrá. Hún er þarna komið þá bara inn, hún er svo virkjuð. Endapunktarnir skoðaðir, þarna allir endapunktarnir og svo hérna neðst svo aðgengi að þjónustu veitt. Og þarna fórum við inn í lista yfir alla aðra aðila sem eru á X-Roadinu. Þar við fáum þannig að lista upp. Við sjáum að hinum megin í rauninni adressuna sem við viljum gefa leyfi til þess að tala við. Merkt við, nú Ísland.is komið sem sagt með tengingu og aðganga vefþjónustu hjá þjóðskrá. Hér svo sýnt einfaldlega hvernig þessi vefþjónusta kölluð upp. En út af tímaleysi þó erum kannski aðeins að hoppa yfir, en í prinsipinu verið að sýna hér hvernig adressunar eru byggðar upp inn í X-Roadinu. Og við munum náttúrulega að hafa aðgengja þessu á vefnum okkar seinna meir. Hvernig tengjum við svo Stafrænt Ísland, Stafrænt Ísland ríkið? Við erum við fjármögnum og framkvæmum tenginguna á vegum Stafræns Íslands með því að hjálpa stofnunum við að setja upp X-Road-þjónana og kenna á rekstur og notkun á þeim. Við búum til vörulista vefþjónusta, við greinum skjöl, greinum og skjölum vefþjónustur. Við vorum ætlum einhvern veginn að búa til vefþjónustugátt fyrir almenning og fyrirtæki og erum búin að búa til API Design Guide eða þróunarhandbók viðmið til að staðla gagnasamskiptin. Þetta raun okkar aðferð til að hjálpa ríkinu að tengjast. Helstu hagsmunaaðilar í þessum málum eru stofnanir sem vilja tengjast straumnum og taka þátt í viðskoðusinni. Origo sér hjá okkur að innleiða strauminn. Advania hefur séð viðskoðusina sem að búa til vörulistan við þjónustugátt og API Design og Stafrænt Ísland svo verkefnastjórinn. Hvar stöndum við svo í dag? Við erum komið með miðlægt umhverfi fyrir strauminn
uppsett og í rekstri. Það hefur verið gert öryggisúttekt á Exotinu af arkitektunum og uppsetningunum, hefur sem sagt verið framkvæmt. Við erum í samvinnu við 6 stofnanir, auk kerfa Ísland.is, við erum alltaf búin að tala við einhverju fleiri og erum undirbúa samvinnu við þær. Og það hefur verið settur upp öryggistjónar hjá 4 aðilum, þar af 2 með fulla tengingu, þar að segja þróun, prófun og framleiðslu. Hvað svo í gangi í dag? Áhersla lögð á vefþjónustur sem eru nauðsynlegar fyrir mínar síður, Ísland.is, bæði eldri og það sem í þróun í dag. Einnig erum við að reyna að hjálpa að tengja vefþjónustur við stærri og minni verkefni sem tengist Stafræn Íslands, eins og þinglýsingar og réttarvörslugátt. En svo hvernig tengist ég umsókn strauminn? Í dag erum við eingöngu að fókusa á stofnanir. Við ætlum að byrja þar. Þannig að stofnanir geta í rauninni bara sendt á stafrænt.island@fj.is til dæmis og haft sem sagt samband við okkur. Ef þau hafa áhuga á að tengjast, þá setjum við í meiri forgang. Eða þau sækja bara, það líka hægt einfalt að bara sækja læra á og setja upp Exotið sjálft á eigin vegum. Það ekkert sem að stoppar, þetta open source hugbúnaður, það fullt af skjölum til og það hægt að gera þetta sjálf sem sagt. En hvað með aðra en ríkið? Já, í dag erum við einfallega að fókusa á stofnanir og þær vefþjónustur sem þar, byggjum það upp, fáum traust byggt upp þar og svo verðum við aðeins að sjá til. Hvar eru upplýsingar? Við erum með GitHub, bæði 2 org, Ísland.is og Digital Iceland. Einnig fullt af upplýsingum á Exot Academy, ef maður leitar að því. Exot NIS Knowledge Base, sem Confluence síða, með rosalega mikið magn af upplýsingum og svo erum við í undirbúningi með Viskausuna, þess að handbækur straumsins þar. Og þá ég búinn í dag. Einhverjar spurningar? Takk fyrir það. Herði, já, bara fyrst og fremst, Fúsi, ætla ég að segja vel gert fyrir að tala íslensku. Það sko hægara sagt en gert að tala hugbúnað á íslensku. Ég sjálf í hugbúnaðargeiranum. Það bil helmingur allra talaðra orða á hverjum einasta degi ekki á íslensku. Þannig að fullt af góðum þýðingum í gangi hérna, síðan eftir. Síðan erum við með nokkrar spurningar. Ég veit að það er búið að flikjast inn, en fyrir ykkur sem ekki vita það ennþá, þá sem sagt hægt að spyrja spurninga í svona litlu Slido widgeti sem við hliðin á straumnum og þið getið hent inn dóti þar. Til að byrja með, Fúsi, hvað þurfa stofnanir að gera til að tengjast straumnum? Þessi spurning gæti hafa komið áður og demoðaðir hluta af því. Ég geti kannski bara ríkapað mjög fljótt. Já, stofnanir þurfa að sækja í rauninni skilríki til þess að geta tengst straumnum. Það úthlutað það sem kallast member code á hverja umsókn. Eftir það geta þau sett upp Exot þjóna hjá sér. Þau þurfa í minnsta lagi 1 fyrir þróunumhverfi, allt upp í 3 til 4 fyrir öll umhverfin, þróun, testing, staging eins og kallast, og production, og til þess að hafa það á ensku. Og production ertu yfirleitt með 2 þjóna ef þú vilt hafa þetta í há uppitíma uppsetningu. Há uppitíma, þetta svo aðdánavert sko. Ok, mjög gott. Vonandi var þessari spurningu svarað, annars sendum við bara e-mailið hjá Fúsa, bara beint eftir. Spurt verður sandkassaumhverfi í boði fyrir þróara? Já. Það í rauninni í boði ef að farið og leitað til dæmis af Exot Academy eða bara Exot almennt á internetinu, þá NIS með sandkassa eða fólk vil bara einfallega leika sér. En það líka hægt að tengjast inn í þróunarumhverfið á Exot og byrja að leika sér einfallega þar sjálf. Með einhver þá platgögnum Íslendinga? Inn í þróunarumhverfið má aldrei vera raungögn, það alltaf að vera platgögn, þannig að það allavega stefnan hjá okkur. Spennandi, einhverju hakkarar mjög spenntir nú þegar. Hvað með langtíma vörslu rafrænna gagna og aðgengi að þeim? Dálítið svona kannski breið spurning, en kannski... Já, þetta er mjög góð spurning. Gögn eru alltaf á ábyrgð stofnana. Stofnanir geyma gögnin
og bera ábyrgð á þeim. Við erum í rauninni ekki með nein gögn eins langt og mögulegt í prinsipinu. Þannig að við erum í rauninni að vinna gögnin en stofnanir eru með ábyrgðina á gögnunum sínum. Sem sagt að langtíma geymsla gagna á þeirra ábyrgð. Negla. Síðasta spurningin að ég viti til, eins og komið og sem ég held við höfum tíma fyrir. Hver verður kostnaðurinn og hvernig verður þetta verðlagt? Samanber fastur kostnaður per kall, sem kannski, API-kall, væntanlega. Í rauninni verið að tala hvort að það þurfa að borga fyrir uppkall í vefþjónustur og það þó maður tengist inn á Exodið. Það fer svolítið eftir hverri stofnun fyrir sig, hvaða lagaumhverfi þau þurfa að hreyfast í og reglarumhverfi, hvernig þau þurfa að gera. Sumar vefþjónustur verða væntanlega bara einfaldlega ókeypis, sérstaklega það sem við erum að tala með opin gögn, eins og ákveðin veðurgögn eða eitthvað þess að þó ef ég bara tek sem dæmi. Þannig að það fer eftir, það kannski svarið. Kostnaðurinn við gögnin, eins og segi, eins og með ábyrgðin á gögnunum, hangir það svo ábyrgð í rauninu á stofnunum í dag. Frábært, 1000 takk fyrir þetta. Yes. Fúsi, erum við góð með spurningar? Já, þá bara leysi ég þig frá störfum að sinni og ef að fleiri spurningar berast þá bara það ábyggilega fúsi@stafrænt-island.is eitthvað svoleiðis kannski. En áður en ég kynni næsta leikmann af öll að þá fékk ég ábendingu að ég glemdi að kynna sjálfa mig. Ég heiti Stefania, framkvæmdastjóri og meðstofnandi í íslensku hugbúnaðarfyrirtæki og nýsköpunarfyrirtæki sem heitir Avó. Takk Andri og Kó fyrir að bjóða mér að vera hérna með þessu stjörnuliði í dag að fá að hlusta á þau og tala við þau og spyrja spurninga. En sem sagt, dokið í bara örfár sekúndur næst á dagskrá hjá okkur hann Valdimar Óskarsson sem framkvæmdastjóri Syndis. Hann ætlar að fjalla rafræn upplýsingakerfi sem þetta sannarlega og ógnir og áhættustjórnun og væntanlega þá tengt upplýsingaöryggi vegna þess að hann sannarlega sérfræðingur á því sviði, búinn að gera það fyrir Betware og Mastercard og ýmis fyrirtæki og Syndis auðvitað heimsklassa upplýsingaöryggisfyrirtæki, stofnað meðal annars af Ími Vigfúsinni sem hefur heitlað íslenska hugbúnaðar þróara upp úr skónum með alls konar hacking marathonum þar sem við erum að hacka okkur gegnum einhverju öryggiskerfi. Þannig að farið ekki langt og við verðum hér eftir skamma stund aftur með Valdimar. Hvað segirðu? Já, eins og getur verið. Góðan daginn og takk fyrir að fá að vera með á þessari ráðstefnu í dag. Vel til fundið og gaman að sjá hvað Ísland.is að gera. Loksins koma þessi hlutur upp á yfirborðið. Gaman að fá að fylgjast með. Og takk fyrir góða kynningu og ég skila kveðju til Ímis. Eins og minnst var á þá ætla ég að tala rafræn upplýsingakerfi og þær ógnir sem stæði að þeim og þá áhættustjórnun sem við getum framkvæmt til þess að minnka áhættuna á að við verðum fyrir einhverju skakkaföllum. En fyrst þetta orð upplýsingakerfi, hvað dettur manum fyrst í hug? Það einhver hugbúnaður með einhverjum fullt af gögnum í einhverjum gagnagrunni einhvers staðar? Í mínum huga þá upplýsingakerfi miklu stærra. Það samanstendur af einhverjum vélbúnaði, einhverjum innviðum, einhverjum rekstri og þetta þarf allt að hanga saman. Fyrir okkur sem erum í svona, að hakka, þá eru árásarfletirnir miklu stærri heldur en bara eitthvað hugbúnaðarkerfi. Það fólk og það er annað slíkt. En það sem ég ætla að fara yfir aðeins hvaða ógnir steðja upplýsingakerfum séð frá með augum Syndis til dæmis. Við getum byrjað að tala ytri ógnir. Við getum verið að tala einhverja óprútna aðila sem reyna að komast að
komast yfir upplýsingar því að í dag í okkar þjóðfélagi þá eru upplýsingar nánast sama sem peningar. Það að geta komist inn og náði upplýsingar sem við eigum ekki geta náði, við getum hugsanlega seltar, við getum valdið skaða hjá þeim fyrirtækjum sem eiga að passa upp á þær. Og þær ógnir geta beinst að þeim kerfum og ekki síst notendunum. Þannig að það er mjög mikilvægt að hugsa öryggi alveg frá byrjun. Hvernig fara menn að þessu? Við öll þekkjum þetta með phishing, að senda einhver tölvupóst sem að vera að veiða fólk, láta þau smetla einhverja linka, jafnvel sækja einhverja óværur og með þeim óværum þá er hugsanlegt að sá óprútni aðili sitja á öxlinni á viðkomandi starfsmanni og þá skiptir raun vola litlu máli allar þessar dulkóðanir á milli kerfa og eldveggir og allt það, þannig að við erum komin inn fyrir allar þessar varnir. APT, þetta eru svona mjög hættulegar óværur sem geta borist í ýmsum samskiptum. Þeir sem beita þessu eru oft aðilar sem að ætla sér að ná árangri við að komast inn í fyrirtæki. Þess að þeir fela sig, þeir jafnvel búa til sínar eigin bakdyr og þegar við sjáum 4 mánuðum seinna að það hefur verið innbrot og við sjáum hver óvara var, við hendum henn út en við gleymum því að hugsanlega á þessu óbrotni aðili ennþá einhverja bakdyr til að komast inn hjá okkur og slær til seinna. Zero days eru veikleikar sem eru í hugbúnaði sem eru ekki opinberir. Það er einhver búinn að finna einhvern veikleika, það er ekki komið leiðrétting, þannig að sá hugbúnaður sem hefur svona veikleika, hann er útsettur fyrir óbrotnum aðilum að komast jafnvel inn. DDoS árásir, við munum bara núna fyrir 10 dögum síðan, þar sem að Netöryggisveit Íslands setti allt í einhverja svona viðbragðsstöðu, vegna þess að það var yfirvofandi ógn, en svona árásir eru oft til þess fallnar að valda raski, valda þjónustu rofi og þetta er mjög einfalt í dag að gera og þarna vilja menn fá einhvern aur til þess að hætta við að gera svona árás. En við erum líka með innri ógnir. Hvað skildi það vera? Við sáum hjá Vigfúsi þegar var að fara yfir kerfin. Þetta er gríðarlega flóknir innviðir. Þannig að það er núna að setja upp svona kerfi er ekki eins og var hérna fyrir 10 árum þar sem að bara next finnist og allir voru ánægðir af því að hérna Microsoft. Þetta er miklu meira og miklu meira sem þarf að huga að og miklu meiri þekking að krafist. Það gerir kröfu það að við þurfum að vera með samstarfsaðila sem að við treystum og við vitum að þeir eru að gera rétta hluti. Óöruggur hugbúnaður. Við sjáum mjög oft að hugbúnaðarfyrirtæki þróa einhvern hugbúnað og svo kortir að þið seti hugbúnaði live, þá hugsaði var kannski rétt að tjekka hans á örygginu. Þetta er hlutur sem er oft vont vegna þess að það er þegar það finnast öryggisveikleikar í hugbúnaði sem er nánast klár, þá er mjög dýrt að laga það. Þannig að menn þurfa að fara alla leið aftur og jafnvel þurfa menn að stoppa. Hugbúnaðar uppfærslur eða kannski skortur á þeim. Það sem við sjáum meira og meira í dag að stórir hugbúnaðarframleiðendur sem eru með sína lausnir bæði í skýinu og líka hjá fyrirtækjunum sjálfum, þar sem fyrirtækin geta hýst við komandi lausnir, að hugbúnaðaruppfærslur koma oft fyrst í skýið. Og þetta vegur svolítið upp á móti því sem fólk hefur sagt, það er svo hættulegt að fara með allt í skýið, ég vil hafa þetta sjálfur. Okkar samfæring í Syndis er að uppsetningar á lausnum í skýinu geta verið að minnstakosti jafn öruggar og þær sem að menn ætla að hýsa sjálfur. Snýst samstarfsaðila og annað. Foreldrar, þeir eru eins misjafnir og eru margir. Það má kannski segja að það sé ákveðin takmörkun á kennslu í háskólum á öruggri forritun sem er slæmt og menn sjá þá bara afleiðingarnar af því í þeirra vinnu. Eins líka að hvernig forritara ganga sinn hugbúnað. Þeir eru með ýmsar skýjalausnir og þeir geyma secrets í cleartext einhvers staðar og þetta finnst, þetta er þarna. Þannig að þarna þurfum við að passa upp á það að forritarar vinni sína vinnu sómasamlega. Að ég tala ekki starfsfólk. Ég nefndi áðan vefveiðar. Að fara í gegnum starfsfólk inn fyrir varnir fyrirtækja er oft þægilegasta, auðveldasta, fljótlegasta leiðin. En hver eru vandamálin? Kerfin eru dreifð. Svona hefðbundar öryggislausnir, þar er ekkert að virka lengur vegna þess að sumt er við að hýsa, sumt er hýst í Amazon, annað er hýst í Google og þetta er út allt. Þannig að við getum ekkert notað einhverja
einhverja skannir og bent á einhverja lausn og framkvæmt einhverja veikleikagreiningu, því við vitum í raun ekki hvar lausnirnar eru. Og svo þetta sem við sjáum mjög ofta, hugtekin er á reiki. Hvað er veikleikagreining? Margir segja að veikleikagreining sé pentest eða öryggisprófun. Hvað er öryggisskimun? Í okkar hugur er öryggisskimun það sem er verið að prófa að brjótast inn en ekki aðgangur á kóða, en öryggisprófun er þegar við erum að prófa eitthvað og það er aðgangur á kóða. Í okkar tilfelli er öryggisprófun alltaf það sem menn eiga að leitast eftir að gera. Vegna þess að dýptin verður meiri, árangur verður meiri, sem þýðir að öryggi verður meira. Það eru fleiri vandamál. Ferlar er ekki til staðar. Hvað ætlið að gera ef að eitthvað gerist? Eru til viðbragðsáætlanir? Hafið þið æft þær? Þurfið þið viðbragðsáætlanir? Að sjálfsögðu. Eru með rekstrarsamfellu? Eru með áhættumat? Öryggi kemur á eftir. Þetta er allt og oft það sem við sjáum. Það er best aðeins að láta kíkja hérna á öryggið. SSDLC, það við heyrt það. SDLC, Software Development Lifecycle. S fyrir framan er Secure Software Development Lifecycle. Þetta er það sem við erum að hafa í huga. Við verðum að hugsa hönnun innviðana frá byrjun, ekki bæta við einhverju eftir á. Reynum að hugsa fram í tíman. Það sem er vanlegast árangurs, þróa öruggan hugbúnað frá byrjun, framkvæma áhættumat, meta áhætturnar. Áhættun getur verið rekstrarleg, það getur verið ásýnd fyrirtækisins, getur verið mikil kostnaður og tengja við svona business impact. Þannig að við eigum alltaf að vera að skoða þetta í hring. Hérna er áhættan, getum við sagt okkur við það? Nei, við getum það ekki, við ætlum að lagfæra hana. Og þetta er never ending story. Þetta er eitthvað sem við komum til með að vera. Þannig að öryggi upplýsingakerfa þarf að vera hluti á þróunarferlinu. Ég veit ég er að renna út á tíma. Vandaval, samstarfsaðila, öflugt eftirlit, gerum ráð fyrir að vera högguð. Hvað ætlum við að gera þegar það gerist? Ekki ef það gerist, þegar það gerist. Setjum upp kóðarýni, það getur verið tveir forritarar sem sitja saman og fara yfir kóðan. Eða það geta verið utan að koma aðilar, framkvæmum árásarprófanir. Hluti árásarprófana er ekki bara að finna hvort að veikleiki sé til staðar í kerfunum. Árásarprófana er líka til þess ætlaðar að fylgjast með eftirlitinu. Er einhverjir sem er að fylgjast með eftirlitinu eða fylgjast með kerfunum, verður hann var við að það er verið að gera að reyna að brjótast inn. Þess vegna segir við ekki fara út í búð að kaupa box. Það getur verið ágætt, en ef það er enginn sem er að fylgjast með hvað boxin er að segja þér, þá er það vonlaus fjárfesting. Áhættur í upplýsingakerfum, það er eins og hver önnur áhætta í rekstri. Hvað ætlum við að sætta okkur við? Hvernig staðan? Þetta er bara svona bíó hérna. Það er algjör tilviljun hvort að fyrirtæki verða fyrir árás. Það er ekki alltaf þannig, við sáum það með WannaCry-vírusin hérna, eða Cryptolockerinn sem var hérna árið. Þetta fór út allt, það voru ekki endilega einbeitt árás, heldur það var bara tilviljun hvort að varst fyrir þessu eða ekki. Það er nánast ómögulegt að verjast einbeittum árásum. Það er ekki til sem heitir 100% öryggi. Lágmarks rekstrarkröfur er ekki uppfylltar, ferlar ekki til staðar, alveg að klára. Kerfinu eru dreifð, nýjar aðferðir, við þurfum að breyta fókusnum á hvernig við ætlum að öryggisprófa kerfin. Starfsfólkið er lykillinn og síðast en ekki síst, það er engin ein lausn. Við þurfum að eiga afrit, offsite, við þurfum að vera með virkieftirlitskerfi, við þurfum að fræða starfsmenn, nota two-factor authentication það sem við getum, gera kröfu til þróunaraðila, stöðuga prófanir, ekki bara einu svona ári, við þurfum alltaf að vera að skoða. Hafa neyðaráætlun, öfluga innviði og muna að öryggi vegferð. Það er búinn. Púff. Mjög gott. Óværa, þetta er í fyrsta skipt sem ég heyri þetta. Það voru að tala um vírus. Malware. Malware. Það munur á vírus og malware. Já, akkurat. Við sjáum ekki vírusa lengur. Munur á malware og vírus. Djók. Já, geðveikt. Þetta var frábær samantekt. Og snertir inn á nákvæmlega. Bara þetta snýst svo mikið humans. Öryggi snýst rosalega mikið humans. Við vorum einmitt að
erum einmitt að klára okkar test, penetration test, sem við kallar hvað, árásarprófun. Sumir, þarna þessi hugtaka, svona, já, mismunandi hugtök í gangi. Skönn eða veikleika greiningi sem við kallum það, eru sumir sem kalla árásarprófun. Veikleiki ekki veikleikin, maður setja misnotan. Og ef þú ert með veikleika greining og finnur veikleika en prófar ekki að misnotan, þá er það ekki veikleiki. Þannig að menn þurfa að fara alla leið, sko. Sérfræðingur á sínu sviði. Spurning frá áhorfendum. Hvað eru helstu atriði sem stofnanir þurfa að huga þegar kemur að netöryggi? Netöryggi er opið orð, en ég leyfi þér að take it away. Það er mjög mikið af svona, það sem við kallum low hanging fruits. Við skulum byrja á að fókusera á starfsmenn. Það er svona fyrsta vörn fyrirtækjana. Einfaldir hlutir eins og tvíþætt auðkenning. Það hækkar öryggisleveli mjög mikið á einfaldan hátt. Þannig að fræða starfsmenn hvað er að gera, hvað er ekki að gera, vera undirbúin, fylgjast með og vera tilbúin. Það er ekki spurning hvort að þú verðir hakkaður, það er spurning hvenær verður þú hakkaður. Því fyrr sem þú kemst að því minni verða afleiðingarnar. Þannig að eftirlit, þjálfun og þetta með tvíþætt auðkenningu sem að enginn, við höfum alltaf verið að hamra á þessu fyrir starfsmenn, fyrir einstaklinga. Það er vont fyrir mig að segja þetta því það gerir það miklu erfiðara fyrir okkur að brjóta sig inn í fyrirtæki, en við verðum bara að setja okkur við það. Sko þá langar mér bara að bæta við hérna, kannski, þú veist, að ég veit að það er fullt af fólki sem hefur áhuga ábyggilega að leita til réttra aðila og svona, það er alls konar tækifæri til. Það eru svona íslensk menntunarfyrirtæki sem að mennta í security, það eru árásarprófunarfyrirtæki, það eru þið. Hvert á fólk að leita? Eru þið með fræðslefni? Við höfum kennt tölvuöryggiskursana í HR. Fyrir sérfræðinga? Fyrir forritara. Við höfum, hérna áður fyrir þá stóðum við fyrir svona hackathonum og annað eins og þú sjálf nefndir, en við höfum ekki verið með kannski beina fræðslu, þannig að ég get ekki sett að við séum með það. Það er bara að googla. Það er bara að googla, já, Google segir allt, sko. Já, herði, þakka kærlega fyrir, Valdimar. Þetta var mjög fræðandi og góð samantekt. Takk fyrir. Næst á þá svið hjá okkur, bara eftir örfára sekúndna hlé, er duett. Við erum að fara að sjá duett hér. Duett frá fyrirtækinu Andes, sem sérhæfir sig í að færa infrastruktúrkerfi í skýið. Við erum að fara að fá duett frá honum Andra Mar Björgvinssyni og Petter Sjómov. Ég tók æfingu fyrir þetta, bara hann að vita. Þeir eru hugbúnaðar sérfræðingar á sín sviði, búin að vera í alls konar æfinturum í DevOps eða það sem heitir á íslensku, veit ekki, DevOps, já, skiptir ekki máli. Eru þar og búin að vera líka í að stofna alls konar svona, eins og voru í Kolibri og Sprett sem eru svona leiðandi fyrirtæki í svona hugbúnaðar þróunar umhverfum. Þannig að gott teimi þar á bakvið. Mjög spennt að heyra hvernig þau ætla að fjalla titillinn á spjallinu þeirra er Secure Development and Operation Environment. Þannig gerir það fyrir að við séum að fara að fá á ensku og sem sagt in the cloud. Þannig að örugg þróun og rekstur í skýinu og ábyggilega einhver pitfalls þar. Þannig að það er mjög spennandi. Þetta er eitt af þessum supergrúpu meðlumum sem hafa verið að hjálpa til við nýju Ísland.is. Þannig að dokið við, komum eftir smá.
Góðan daginn, ég heiti Andri. Ég heiti Petar. Og við ætlum að tala við erum frá Anders og við ætlum að tala þróunar og rekstrarumhverfi í skýinu. Það sem við ætlum að tala er í rauninni hvað voru okkar markmið, hverju voru okkar áskoranir, hvaða öryggiskröfur vorum við með og hvaða tækni og aðferðir við erum að nota. Markmið okkar var að gera mögulegt fyrir yfir 14 teymi að vinna saman í open source rýbói og þróa sömu þjónustuna. En einnig að geta tekið á móti pull requestum frá aðilum utan starfandi Íslands. Annað markmið sem við vorum með er að geta byrjað hratt og deploya oft inn í örugg rekstrarumhverfi. Förum yfir áskorunar að þá viljum við hafa skalalegt umhverfi. Og þá tölum við skalalega gagnagrunna, skalalega Kubernetes-cluster og skalalega þjónustur innan Kubernetes-clusterins. Við viljum hafa örugg umhverfi, gögnin í dulkóði samskiptum og einnig á diskum. Við viljum verja aðgengið að gögnunum og verjast utanaðkomandi árásum. Við viljum hafa straumlína þróunarferla, þannig að það sé auðvelt fyrir ný teymi að koma inn í starfandi Ísland, en einnig auðvelt fyrir aðila fyrir utan starfandi Ísland að taka þátt. Og við viljum hafa skalalega DevOps-ferla, þannig að ferlarnir skali með teymum og þjónustum. Og við viljum einnig vera óháð skýumhverfi og hafa möguleika á að færa þetta í kjallarann. Já, þannig við ætlum að tala svona lykilatriði í tækni og aðferðum. Ef við byrjum á AFS, með því fáum við öryggi, skanaleika og möguleikann að hreyfa okkur hratt. Með Kubernetes, það leyfir okkur að vera óháð skýumhverfi. Það er góð samþætting við skýið og það virðist vera svona industry standard þegar kemur að Docker Container Orchestration. Síðan notum við infrastructure as code, þar fáum við breytingasögu, lýsingu á umhverfin í kóða og það auðvelt að endurtaka uppsetningu og mögulegt að prófa umhverfið áður en fyrir production. Já, ég ætla að hlaupa yfir AFS setupið okkur. Við notum AFS Control Tower til að hjálpa okkur að setja upp umhverfin samkvæmt best practices frá AFS og það kemur með uppsetningu og öryggi. Við erum með router akkántin sem stjórnar því aðgengi að hinum akkántunum og einnig býr til nýja akkánta fyrir okkur þegar þess þarf. Við erum með logging akkánt, þar sem loggar af öllum akkántum sem við erum með flæð inn í og það er immutable logs. Síðan erum við með shared service akkánt, þar sem þjónustur eru, þar sem þarf að nýta á kannski öðrum akkántum. Síðan erum við með transit account sem er svona network account þar sem þú getur tengt þessa akkánta saman og einnig ef það þarf að tengja þetta heiman frá og upp í skýið að þá er hægt að gera það með VPN eða Direct Connection beint þangað upp. Síðan erum við með security account sem er notað fyrir forensics og auditing og hann lætur okkur vita þegar eitthvað óeðlilegt er að gerast í kerfinu hjá okkur í AFS og jafnvel á network levelinu sjálfu. Og svo að sjálfsögðu erum við með að akkánta fyrir öll umhverfin eins og dev, states og prod. Já, síðan að hlaupa yfir Kubernetes. Kubernetes er svona hjarta í þessu öllu saman hjá okkur. Byrjum kannski að tala þjónustuna external DNS, að þá býr hann til domain name fyrir þjónustur í Route 23 og síðan erum við með external secret sem sækir leyndamál frá AFS og býr til secret inn í Kubernetes-clusternum fyrir þjónustur til að nota. Við erum með Nginx ingress controller sem gefur aðgengi inn í clusterinn fyrir þjónustur. Síðan erum við cert manager sem býr til skilríki fyrir þau domain sem þjónustuna þurfa frá Let's Encrypt. Og með þessu umhverfi geta teymin skilgreint sína þjónustur í Helm og allt sem við var að nefna áðan gerist bara sjálfkrafa. Ef við tölum aðeins hvað er fyrir utan Kubernetes á þessar mynd, þá erum við með CDN, eða Content Delivery Network, sem heitir CloudFront. Það er kassar allar statika skrár, tekur álag af þjónustunum. Við erum að sjá alltaf 70% kassi, þannig einhverjum 30% er að fara á þjónustunum sjálfar og
og það hjálpar okkur líka að verjast gegn DDoS árásum, sem er Denial of Service Attacks. Síðan erum við líka með Web Application Firewall og með dulkóðan alla leið. Þannig að þú veist, það er fáum skilríki frá CloudFront og síðan er líka dulkóða alla leið niður á vélarnar. Þannig ef við skoðum hvernig umferðin fer, þá fer fyrst yfir á CDN, eða Content Delivery Networkið, þaðan yfir á Load Balancer, yfir í Nginx Ingress Controller, niður á Services sem kallast í Kubernetes og síðan logsins kemst það niður á Applicationir. Nú ætlar Petar að taka við. Ég ætla að skipta yfir á ensku. Ég vona að það sé í lagi ykkur vegna. So Andrei just showed us the cornerstone pieces of our platform, AWS and Kubernetes. I would like to show you how just a diagram that shows how the whole thing sort of works together. Let me see. Here we go. So we have here the development team. They're making changes in monorepo in GitHub, and those changes they trigger our CI processes that are running in GitHub Actions. So we run all kinds of security checks and tests, validations, and then if everything is nice and green, we package Docker containers and we push them to our Elastic Container Registry, our private registry, Docker Container Registry. And then the GitHub Actions notifies our continuous deployment tool, Spinnaker, about the new code. And Spinnaker in turn deploys to our development environment, and we have the option later on to continue to deploy the same code to staging and eventually to production. So coming back to the challenges, scalability, we again lean on our two foundational pieces, AWS and Kubernetes. So AWS has a lot of scalability capabilities. What we use is, the Amazon, the Elastic Kubernetes service, which is a fully managed Kubernetes service. And in combination with the autoscaler, it really can take, load and can scale up and down with the load. Another option that we use is the AWS Aurora, which is a fully hosted Postgres service from Amazon, which is also really performant, really scalable, and very good performance for the money. Security is very much on our minds, and you can see, we're tackling it from different levels. Again, we go back to our, I should probably say like this, we go back to our foundational pieces, AWS Cloud and Kubernetes. So the AWS, we use Identity Access Management service, which allows us to very carefully create policies or access control for individual audiences, developers, one access control for operators, quite different, and then auditors and all kinds of access controls. We have at the lower level, at the lower level we have networks and access control, which is very much allows and keeps our data safe. Terraform, I have very few minutes, so I'm going to jump. Terraform, we have very good observability of what is changing, who is changing what and why. GitHub, we have protected master, so nobody gets to master unless it goes through all of these security checks. We scan the Node.js modules for security, the third-party code that we are using, and then when we push the container images, they also scanned at the operating system level. Streamlining the developer process, we just open sourced the handbook, so everybody please check out the handbook. It's on the GitHub repo. There you can, this was very important for onboarding new teams and external contributors. So the handbook has about the processes, the developer, releasing, managing CI/CD. We have everything about that you need to know about the infrastructure issues, logging metrics, and everything. All the decisions that we made, or the important ones are in there, so you can check this out. The tech stack, just want to mention that it starts with the technological strategy, where we have one language and one runtime, TypeScript and Node.js, and that continued with the frameworks. So we have 1 to 2 frameworks per
tier, so front end, 1, 2 frameworks, back end, 1 framework, and then that continued into the CI/CD, 1 packaging format, and 1 deployment, layer that is, Kubernetes and Helm. And then we have starting up a new service is a really 1 minute, copy paste and everything pre-configured. You can immediately jump to creating. Okay, I give up. That's it. I'm done. Pretty much. Okay, just on time. Just on time, I guess. Viltu að ég tala íslensku eða ensku í Q&A? Bæði hérna er fínt. Bæði fínt. Bæði fínt? Ok, þá bara höldum við okkur íslensku hérna. Takk, Petar og Andri, bara frábært. Geggjað að sjá Agile Development, byrjaði að skilgreina spekkana dálítið, markmiðin og allt þetta, sko gaman að fá þann vinkil líka, ótrúlega skemmtilegt. Mjög í anda Spretts og Kolibri, til dæmis. Við erum með ekki mikinn tíma fyrir spurningar, en það er hérna allavega einn sem ég held að ég fá að skvísa inn. Er rekstrarumhverfi Ísland.is eitthvað sem fleiri stofnanir geta nýtt sér? Svolítið generísk spurning, en leyfum ykkur að taka þetta. Já, það er alveg þannig, því að það er semst, við getum alltaf stofna nýja akkánta og svo framvegis og búið til svona, það er semst hæðsta level of separation, þar sem við getum búið til nýja akkánta fyrir þá aðra stofnanir og þá getur þær sett upp sitt dót þar og þá er hægt að gera það þar og jafnvel tengjast þessu ef þess þarf. Hvað þarf margar mínútur í setup? Spinnið nýri stofnum. Það er spurning að fá kreditkortnúmerið. Allt hittir ekkert mál. En þetta er náttúrulega geðveikt að þetta sé allt open source, þannig að fólk getur bara dottið í þetta, sko. Ég held að við höfum ekki tíma fyrir fleiri spurningar, en mér langar eiginlega skjóta inn bara +1 og geðveikt að þið hafi verið með diverse icon á hugbúnaðarteimanum sem að það var ekki einvörðingu dudes að þróa hugbúnað sem að var að pusha á GitHub, mjög vel gert. Og svo líka cool að þið hafi sett sko að rekstrarumhverfið getur verið óháð Amazon, þráttur að þið heitið Anders. Og fun fact fyrir þá sem sitja heima, prófið að googla Amazon núna og athugaðu hvort þið fáið eitthvað rekskógin eða hvort þið fáið bara eitthvað AWS og Amazon.com. Skemmtileg æfing. Þakka ykkur kærlega fyrir og ég hvet þá bara öll ykkar sem að deyja yfir fleiri spurningum að hafa bara samband beint á internetunum. Anders og Facebook og LinkedIn og allt þetta. Twitter. Bara takk kærlega fyrir. Takk fyrir. Þá, það er búið að beina mér í rétta myndavél. Ég var alltaf að tala í ranga myndavél, en núna er semst fólk á bakvið með spjöld og er að segja að tala í rétta myndavél. Nei, það er ekki rétt. Næst hjá okkur erum við með Sævar Má Atlason, sem er fagstjóri gagna og vefþjónustu hjá verkefninu Tengjum ríkið, sem er náttúrulega ekki hljómar eins og mjög skemmtilegt verkefni og er sem sagt verkefni innan Stafræns Íslands. Hann starfar hjá Advania sem er þá annar meðlumur í supergrúpunni okkar og hann ætlar sérstaklega að tala tæknilegan ávinning af viskuausunni. Myndum við falla þetta svona? Já. Tæknilegan ávinning af viskuausunni sem Fúsi var aðeins búinn að koma inn á og hann ætlar að tala meira það. Þannig að dokið í nokkra sekundur og þá höldum við áfram með það. Góðan daginn, ég þakka góða kynningu. En já, ég heiti Sævar Már og er hugbúnaðarsérfræðingur hjá Advania. Ég á teymi mínu tökum þátt í þessu skemmtilega verkefni að tengja ríkið og í dag ætla ég aðeins að segja ykkur nánar frá viskuausunni og hvernig hún tengist svona straumnum. Byrjum á þessu stöðunni í dag.
Í dag, kannski eins og margir þekkja, hægt að fara á opingögn.is og nálgast gagnasett. Hins vegar erfitt að finna einhvers konar yfirlit yfir vefþjónustur og upplýsingar þær. En fram til þessa hefur vefþjónustu gerð og þróun verið bara mismunandi á milli stofnana og algjörlega á þeirra ábyrgð að skjala og veita upplýsingar þær. Og þar alveg erfitt að komast í svona rauntíma gögn. En hver er svona helstu munurinn á að vinna með gagnasett eða vefþjónustur? Gagnasett tilbúið mengi gagna sem svona fyrirfram matreitt á ákveðnum tímapunkti og síðan dreift á annaðhvort Excel eða CSV formati. En hins vegar að skipta yfir í vefþjónustunotkun býður upp á svo miklu fleiri möguleika. Þannig fæst þá rauntíma aðgangur að gögnunum sem liggja undir og með vefþjónustulagi þá gerir það aðalum kleift að fara að skiptast á upplýsingum. Sem kemur inn á once only sem að Bjarni nefndi aðeins fyrir í dag að einstaklingar í samskiptum við ríkið ættu í fullkomnu heimi bara að skrá upplýsingar sig einu sinni og svo á baku tjöldin eru stofnanir að deila þessum upplýsingum. Once only fjallar það, hugmyndafræðin. Og það það sem að við viljum erum að stefna og viljum virkja. Þannig viljum við hvetja þá til notkunar á upprunalegu gögnum hjá þeim stofnunum sem svona ábyrgðaraðilinn og eigandi gagnanna í þá samskiptum þegar það að veita einstaklingu þjónustu. Sem dæmi að þjóðskrá heldur utan skrá einstaklinga eða samgöngustofa sem heldur utan ökutæki. Það sé verið að nota bara gögnin frá þessum aðilum hjá hinum og þessum stofnunum í þeirra ferlum í staðinn þess að þeir sé að safna þessu upplýsingu til sín og halda einhver afrit. Sem dæmi þá getum við nefnt það ef að einstaklingur nýlega búinn að flytja, skiptir húsnæði, á eftir að tilkynna einhvert en er að sækja fæðingarorlof í leiðinni, opnar umsóknarferlið og heimilisfangi dregið upp og hann sér gamla heimilisfangið sitt, þannig að hann uppfærir það í ferlinu. Sendir inn umsóknina og klárar. Á baku tjöldin myndi þjóðskrá fá tilkynningu uppfært heimilisfang. Þannig að næst þessi einstaklingur á í samskiptum við ríkið og að fá þjónustu að þá rauninni búið að dreifa þessum upplýsingum á milli, allar stofnanir hafa aðgang að þeim. Þar að leiðandi hann þarf ekki að fara inn í eitthvað annað kerfi, hann þarf ekki að vera að skrá þetta á mörgum mismunandi stöðum. Til að þetta geti orðið svona raunveruleiki, þá þarf örugt vefþjónustu samskiptalag sem að straumurinn og að leysa. En einnig þarf svona yfirlit og upplýsingar þessar vefþjónustur og gögnin sem í boði. Og þar kemur VISCO-ausan inn í. En hvað VISCO-ausan? Hér sjáum við svona high-level yfirlitsmynd af þessum kerfiseiningum sem mynda VISCO-ausana. En svona fyrst og fremst út af við VISCO-ausan upplýsingavefur, þar sem að notandinn kemur inn og sér yfirliti við vefþjónustur, yfirliti við gagnamódelin sem í boði. Og eins getur að nálgast svona þessar leiðbeiningar og skjölun sem að Stafrænt Ísland að útbúa hvernig á að þróa og nota þetta. Einnig VISCO-ausan að bjóða upp á svona vefþjónustu gátt sem þá rauninni tól sem að býður almenningi gerir þeim almenningi kleift að nota vefþjónustur sem að flokkast sem svona opin og vinna með opin gögn. Þannig að þeir aðilar sem hafa ekki umfang eða peninga eða þekkingu til þess að tengja straumnum og fara þangað inn geta nota vefþjónustugáttina til að kalla í vefþjónustur á öruggan máta. Síðan erum við með þessa sjálfvirka upplýsingaöflun á baku tjöldin af því að við sáum fram á að og ég kem aðeins betur inn á sjálfvirknina eftir en við horfum rauninni á strauminn og erum að veiða upplýsingar þaðan. En nú ætla ég bara að sýna ykkur svona eldsnöggt aðeins inn í vefinn. Við erum með hönnunarmyndir. Þetta lendingarsíðan sem notandi kemur inn á. Þarna tekur hann á móti smá tölfræði hvað hann rauninni að leita í rauninni stórum grunni af mörgum þjónustum og gagnamódulum þar undir. Síðan hefur hann bara hlekki til að fara í viðeigandi undirsíður og ef við förum inn í vörulistan þá lítur hann svona út. Reynda smá lánstexti og viðspyrnuverkefninu en annars yfirlitið við vefþjónustunnar þá svona þessi spjöld þar sem að kemur fram titillinn á þjónustunni, hjá hvaða stofnun hún og svo svona lýsitök, hvort að hún sé aðgengileg í gáttinni eða straumnum, hvaða tækni þarf að nota til að tala við hana, þetta REST eða SOAP, hún að vinna með opin eða lokuð gögn, hún gjaldfrjáls eða gjaldskyld og þess háttar. Hægra megin hefur notandi svo síu til þess að þrengja leitina sína, ef hann vill einungis horfa á gjaldfrjálsar þjónustur og sjá hvað í boði, þá getur hann gert það. Vörulistin fyrir gagnamódelin svo byggir bara á sama útliti og þessi síða, nema þá titillinn á gagnamódelinu og taugin breytast aðeins, þá erum við að flokka gögnin eftir hvort þau tengjast heilsu, fjármálum eða fjölskyldu og þess háttar.
Síðan ætlum við að birta svona þessar skjölun og leiðbeiningar sem við höfum verið að búa til á svona notendavænan hátt. Og hérna er lendingar síðan fyrir þróunarhandbókina og svo er þetta að fara í undirkaflana og lesa efnið. Og hérna er kannski helst að nefna feedbackið eða endurgjöfuna. Við viljum fá endurgjöf og viljum fá ábendingar efni sem að þarf að laga og við kannski orðið úrelt eða er óskýrt, af því við viljum halda þessu við og halda þessu svona up to date. En ég ætla að koma þess aftur inn á sjálfvirknina sem er kannski svona lykillinn að árangri í þessu verkefni. Af því að við vitum að ef við búum til enn eitt viðmóti þar sem þarf handvirkt að fara inn og skrá upplýsingar að þá munar bara staðna og verða úreldar. Þannig að við fókuðum bara frá grunni að við viljum hafa þetta sjálfvirkt. Þetta verður að vera sjálfvirkt og einfalt. En eins þurfa stofnanir að hafa svona fulla stjórn á aðstæðum og fulla stjórn á sínu þjónustum og birting á upplýsingum á þeim. Þannig að þar kemur inn að eins og Vigfús sýndi aðeins áðan, stofnunin hefur sinn öryggisþjón í straumnum og skráir þjónust þar inn ef hún á að gera hana aðgengilega. Og eftir hvernig hún er skráð hefur hún áhrif á því hvað sjálfvirknaferli í viðskauðsynni gerir við þjónustuna. Ef við tökum sem dæmi, við erum bara með mjög viðkvæma þjónustu sem að stofnun eins og ríkislögreglustjóri væri að veita einhverja þjónustu og önnur stofnun þarf að nota, en á alls ekki að birtast í rauninni viðmótin út af við. Og þá er hún skráð sem slík og sjálfvirknaferli bara les fram hjá henni, les hann ekki upp. Eins ef að þjónusta er merkt þannig að hún er opin og á að vera aðgengileg almenningi, þá var hún skráð á rauninni þann máta og þá myndi sjálfvirknaferli lesa hann upp, skrá hana í grunninn þannig hún birtist út í viðmóti, en einnig taka hana og skrá hana inn í gáttina. Þannig að þegar notendur er að vafra í viðskauðsynni, finna þjónustu sem er aðgengileg í gáttinni og þá geta þær farið inn á svona sjálfsafgreiðslu vef gáttarinnar, fengið API-lykil til þess að byrja að nota hana og svona afgreitt sér sjálfir. Til að sjálfvirknin gangi upp, það þurfa að vera leiðbeiningar, það þarf að vera einsleitni í skjölun, við þurfum að tryggja lágmarks upplýsingar inn í viðskauðsynna og þar af leiðandi höfum við útbúið svona leiðavísi eða API Design Guide. Við erum að horfa á REST-þjónustur og notum fyrir þær þá OpenAPI staðalinn eða áðurnefndur Swagger og við erum þá að lýsa hvaða lágmarkssvæði þurfa að vera útfyllt fyrir þjónustu svo hún svona detti þarna inn. Og svo er gaman að segja frá því að allt sem að Stafrænt Ísland gerir er opin hugbúnaður og eins er öll skjölun og leiðbeiningar opin. Og þetta er komið inn í handbókina okkar sem að Andesmenn nefndi áðan er orðin opin og þannig ég hveti ykkur endilega til að kíkja þangað inn og taka þátt í umræðinni, gefa ykkur ábendingar ef það er eitthvað sem maður betur fara. Og viðskauðsynni er síðan bara væntanlega í lofti von bráðar og verður auglýst nánar þegar því kemur. Takk fyrir mig. Vel gert, geðveikt, ógeðslega skemmtilegt að fá innsýn inn í það. Takk fyrir að deila. Nú er ég að horfa þangað. Hérna, við erum með spurningar úr sal sem er út allan heim, eða á Íslandi allavega. Ég sjálf geti yfirheyrt mjög lengi um þetta, mér finnst það mjög spennandi. En hvernig geta stofnanir nýtt sér viskuausuna? Það var eins og ég kom inn á. Stofnanir stjórna því þegar þær eru að skrá þjónustur inn í strauminn og gera þjónustu aðgengilega. Hvernig það skrá þjónustuna stýrir því hvort hún muni birtast í viskuausunni einnig. Við viljum hafa þetta sjálfvirkt og þetta verður bara kynnt betur fyrir stofnunum þegar þetta svona fer í loftið. Við byggjum rauninni á þjónustum inn í straumnum. Ég held að við megum ekki spyrja fleiri spurningar, en ég er samt forvitin. Töluðu þið eitthvað eða höfðu þið samband við íslensku grasrótina, því að núna er íslenska grasrótin búin að vera að hakka saman API á alls konar dót, bæði í íslensku ríkisstjórninni og líka svo bensínverð og eitthvað alls konar dót. Er eitthvað þannig búið að vera í gangi líka? Það er svolítið svona sem gáttinu hugsa fyrir, að opna á þjónustur fyrir þessa aðila, að fá aðgengi að opnum ríkisgögnum á vefþjónustu formati upp á að því að það komur gögn og það bara býður upp á miklu fleiri möguleika í notkun heldur en kannski gagnasett sko. Þannig að það er þá vefþjónustu gáttin sem kemur þar á móti. Kekja, herri, bara 1000 takkir, geðveikt og tala mikið með þetta. Já, takk fyrir mig. Næsta svið. Tekur við Guðmundur Bjarni Sigurðsson sem er eigandi Kosmos og Kaos og sem er ein af bara leiðandi hönnunar og svona vefstofum á landinu, búin að gera ótrúlega mörg ævintýri og hefur tengst líka svona bara þessari kræðsu heilengi hvað þýðir það að vera með góða notenda upplifun og meðal þess sem því fylgir er að gera auðveldara og svona demokratæsa það meðal þróara til dæmis að hanna falleg viðmót.
því fylgja til dæmis þá að það þarf að búa til einhvers konar svona grunn, hönnunarkerfa grunn. Af nafni fyrirlesturins, Hönnunarkerfi Íslands, að þá ég allavega mjög spennt fyrir að heyra hvað Guðmundur ætlar að segja okkur hönnunarkerfi almennt, hvernig þau eru byggð upp eða eitthvað svoleiðis, og hvað réði för í hönnunarkerfi Íslands. Þannig að dokið í örfár sekundur á meðan Guðmundur kemur sér fyrir og við bíðum spennt. Sorry. Ég heiti Guðmundur Bjarni Sigurðsson og eins og kostina þá ég hönnunarstjóri hjá Cosmos & Chaos. Þetta átti nú að vera dúett í dag en Helgi hugsanlega með COVID, þannig að hann gat ekki verið með okkur. Þannig að ég ætla að taka þetta einn í dag. Ég ætla að kynna fyrir ykkur hönnunarkerfi sem við erum að nota fyrir Stafrænt Ísland. Ég byrja alltaf að tala af hverju hönnun mikilvæg. Ef þú spyrir mig þá hönnun það mikilvægast í heiminum. En ég gæti verið íkja, en ég var bara íkja smá. En það sem ástæðan fyrir að ég vildi vera hönnuður að út af því að hönnun gerir heiminn fallegri og ef við gerum heiminn fallegri þá er hann betri og það er betra að lifa í honum. Þetta svona high level hugsanir hönnun en ef við fyrir að pæla í hinu síðan líka hvernig við ætlum að nýta þetta fyrir Stafrænt Ísland og allt það, þá viljum við að aðgengi fólks að þessum upplýsingum og þegar við segjum fólk þá eru allir Íslendingar sem markmið verkefnisins að aðgengi sé að upplýsingunum sem fólk allar að finna sé frábært. Og þá erum við bæði að tala aðgengi eins og vafgatstaðallinn, sjóndabrir, hreyfihamlaðir og alls konar þannig og svo að fólk getur fundið það efnis að það vill finna þegar það vill. Og þetta er svona anti-nálinni heystaknum nálgun sem við erum að nota, þannig að við viljum hann alveg geggjaðan heystakkan og við vitum alltaf hvað nálin er. Og með þessu að því að þá gerum við öll aðalættir augljós. Við höfum alltaf, mannkynið alltaf tjásíkinu list og sýnt okkar mannlegu hlið á sama tíma þarf hönnun í stafrænum heimi að koma í stað manneskjunnar. Af því þú hefur enga mannesku til að tala við lengur, heldur þetta mynda ákveðin tilfinningarleg tengsl við skjá sem svolítið svona skrítið, en það er basically það sem þú ert að gera. Hönnun líka mikilvæg af því að gennum tíðina hefur þetta alltaf verið þannig að svona, ef þú tala hönnun þá hefur þetta alltaf verið meira svona, mér finnst þetta flott, mér finnst þetta ljótt og svo fyrir fólk að rífast. En það hafa verið mjög margar rannsóknir gerðar núna og skýrslur ítarlegar sem staðfesta það bara, sem ég vissi alltaf, að þau fyrirtæki sem eru með hönnun í sínu DNA, þau skila meiri hagnaði. Bara hreinar og beina tölu til þetta og með því að veita fólki betri þjónustu. Og þetta er ekkert mál að yfirfæra á hið opinbera. Í verkefni sem þessu þá myndi ég segja að hönnunarkerfi er lífsnauðsynlegt því að bara það að gera hönnunarkerfi fyrir Stafrænt Ísland er mjög stórt verkefni. Undir því verkefni er fullt af öðrum mjög stórum verkefnum. Öll þessi stóru verkefni eru mörg fyrirtæki að vinna og í þessum mörgu fyrirtækjum eru mörg teymi sem eru að vinna fyrir margar stofnanir. Þannig að flækjustigið verður hratt alveg rosalega mikið og þess vegna er kerfið lífsnauðsynlegt til að samræma útlit og upplifun notenda. Og stafrænt þjónustuframboð hins opinbera mun vaxa mikið á næstu misserum. Hönnunarkerfið mun þá tryggja að samræmi á milli allra þessara þjónusta, hjálpa okkur að komast hratt á stað inn í verkefnum og auðveldara viðhald og rekstur til framtíðar. Þó ég sé að tala rosalega mikið hönnun, þá er þetta allt forritað líka. Ef við förum aðeins yfir ávinninginn þá fyrir notendurna að vera helst að það myndast eitt heildstætt útlit og þar af leiðandi heildstæð notenda upplifun. Með því að fækka öllum mynstrum við erum að kappkosta við það að fækka viðmótseiningum sem við erum að nota sem við höfum
nota fáar auðmannsendingar sem höfum prófað og fínpúsað og með þessu erum við að búa til ákveðin fyrir sjónleika fyrir notendur þegar ég fer og skoða ykkur laust sem eitthvað ráðuneyti með hér og skoða næst hérna þá ég strax farin að þekkja viðmótið og veit hvað ég þarf að gera. Með því að nota hönnunarkerfi erum við að auka auðvelda allt viðhald og við erum að þrælstytta þróunartíma af því að ég geti lofað mér að segja bara 50% jafnvel. Og eitt gott dæmi það loftbrú sem tók tæpan mánuð frá byrjun til enda og verkefni komið í lofti. Það sparar náttúrulega höfuðverki hjá hinu opinbera, sparar hellingskostnað, sérstaklega þegar tími líður aðeins og það þarf að koma að viðhaldi og betrumbótum. Öll hönnunarkerfi þurfa hönnunarprinsip. Við vorum einu sem 15, hún 10. Það var gaman að sjá hvort ykkur fatti þetta referensina. Mantraverkefni sem hefur alltaf verið frá byrjun, beint að efnu. 99% þess efni sem verður á stafrænni í Íslandi texti. Þessna var fyrsta áhersluatriði okkar var að gersamlega negla típógrafíuna. Þú ert að lesa textan þá þarf típógrafíuna að vera æðisleg. Við vildum hafa skýra og aðgengilega framsetningu fyrir alla Íslendinga og það er markverðbörjun sem ég sagði. Viðmótið átti að vera vingjarlegt og aðlaðandi og við vildum nota liti, brandi sem að Brandenburg gerði mjög litrikt og skemmtilegt og við vildum geta nota þessa liti og verið svolítið svona smá hress, tekki og ekki boring. Brandið hannaði Brandenburg sem frábært brand, ég veit ekki hvað að segja með það. En hérna erum við að tala branding eða mörkun eins og maður segir í Íslandi oftast merki, lítil, leturtýpa og eitthvað heildar yfirbragð. Eins og ég sagði áðan líka þá kappkostum við að hafa frábæra típógrafíu. Munurinn á típógrafíu og letri svolítið það að letrið bara sjálfur fonturinn en típógrafíu svona hvernig þú notar hann. Og í hönnunarkerfinu hjá okkur þá típógrafía og letrið hryggjastykkið í öllu kerfinu. Við erum að nota IBM Plex sem open source fontur með læsileika í fyrirrúmi og ég ætla ekki að fara til miklar útskýringa á hvað típógrafía en það svolítið svona eins og þetta smá svona eins og að stjórna sinfóníu eða búið til laga eða eitthvað. Þú verður að hafa ákveðið svona takt í öllu dótinu þá farið típógrafían góð. Einingarnar sem við erum búin að búa til, sem búa til hönnunarkerfið þrælmargar eins og við sögðum áðan þá byrjum við á típógrafínu, neldum hana upp á 10, vil ég segja, og svo höfum við oftast tekið takka unnið út frá því og svo erum við að byggja upp komponenta, prófa þá og fara í svona stresstest á komponentum, þú prófar í fleiri laustum, hvort að feila það ekki. Við veitum mjög miklu tíma, fyrsta umræðin þegar verkefni byrjaði, það var að tala input rate-in. Það fór mjög mikil umræði að tala input rate. Því eins og við sáum þetta fyrir okkur, það langaði okkur alltaf að geta sett input rate-in á plaggat og allir myndu vita að þetta var Ísland.is. Ákveðin branding fyrir stafrænt Ísland geti farið í gegnum input rate-in. Þetta tókum við bara með öllum teimunum. Og þó að Cosmos sé að leiða verkefni þá hafa öll teimin, hönnunarteimin og forritunarteimin tekið þátt í að búa til kerfið. Myndskreytingarnar eru líka veigamikil þáttur í þessu. Við höfum unnið á myndskeytingunum með Victoríu og Brandenburg sem hafa haft mjög mikið input í myndskeytingarnar. Það sem við viljum svolítið reyna að gifta mannlega þáttinn og tæknina á svolítið hressan og skemmtilegan hátt. Hátt svolítið litrikt líka, ekki boring, lykilatriði. Kerfið sem við erum að nota fyrir kerfið sem hönnunarforrit sem heitir Figma. Það svona tiltölulega nýtt, nokkur ára gamalt. Við oft sagt á hönnunarfundunum, mér hryllir alveg við tilhugsunum við það, en þú þurftu að nota Photoshop í það. Það hefur verið algjört disaster, af því að Figma bara á netinu og það ekkert mál að nota allt dótið saman. Og það sem er svona einna mest cool við þetta, við erum með eitt masterskjal sem hönnunarkerfið og öll hinn verkefni tengjast masterskjalinu. Þannig að þegar við viljum gera breytingar og takka eða eitthvað þannig, þá getum við bara publisað þeim og öll hinn verkefnin eiga að fá nýjasta takkan inn til sín. Sem náttúrulega sparar gríðarlega mikið tíma.
útgáman á öllu þessu, öllum prinsippunum og hönnunarkerfinu og allir hönnun og típografinu svo sem að allir búin að vera að tala um í dag. Jónatan tók mjög flott spjalli með það. Það þessi vefsíða núna sem kom út í dag. Það sem að við förum beint að efninu með leitavélin front-end center og allt aðgengi öllum upplýsingum mjög gott. Og við lögðum svolítið upp með það að við ætlum ekki að fara að finna upp djúpadiskinn aftur og búa til eitthvað far-out rugl. Viðmót heldur að reyna að nota venjurnar en samt vera skemmtileg, lífleg, mannleg og flott. Hönnunarkerfið lykilþáttur í vegferð íslenska ríkisins, stafrænni vegferð íslenska ríkisins, viljum við halda fram. Takk fyrir mig. Vel gert. Undir tíma. Það var mjög skemmtilegt. Undir tíma. Bara, Ég bjóst við hafsjó af spurningum. Já, akkurat. Ef það ekki komin á þaðan, þá það hér að þessu blaði hérna nú, frá mér. Vissi ykkur hvað myndið það var? Getið þið hrópað í gegnum myndavélina. Ef þið vitið, að þá skvísið inn í DMs og hérna reynum að myndin, referensinn, þar sem að maðurinn var með skeggið og steina og letur. Nei, þetta Mel Brooks myndin, History of the World. Móse kom niður á fellinu með 15 töflur síðan mistar hérna. Það 10 borð! Mjög gott. Spurningin sem að ég ætla að koma að, áður en ég fer að mínum, djók. Já, þetta skemmtileg spurning. Hvað uppáhalds detail hönnunin þín á Ísland.is? Spennandi að sjá hvernig þú túlkar þessa spurningu. Detail? Ég vil segja input-reiturinn. Input-reiturinn, já, sem á að standast það próf að geta staðið sjálfur á póster og fólk mun reyna að klikka inn í hann haldandi það að það sé að fara á Ísland.is. Já, þetta Ísland. Þetta Ísland, ok, gett. Það var ógeðslega skemmtilegt. Þetta var akkurat það sem ég var að vonast eftir. Mjög spennandi, frábær fyrirlestur. Ógeðslega skemmtilegt að fá innsýnina inn í bara hvað þetta auðvitað fárlega víðfemt. Það tipografían, það mismunandi sérfræðisvið á hönnunar, fjölþætt teymi, væntanlega, hjá ykkur. Mjög mörg. Og skemmtilegt að hugsa um þetta að samþætta væntingar notandans á mismunandi þjónustum sem við tengjum öll við. Og svo langaði mér sérstaklega nefnilega. Skemmtilegt að þú skilur ekki tala um að finna upp hjólið, heldur að finna upp djúpadiskinn aftur. Getur þú talað um þetta? Þetta kannski eitthvað frá Danmörku, ég veit það ekki. Ég held að maður tala um djúpadiskinn í Danmörku. Þetta var geggjað og hendi endalaust inn síðan fleiri spurningum við viljum að stökkva í næsta. Það þá bara á Kosmos og Kaos og bara henda þeim niður á internetinu. Það eru follow-up spurningar. Ég skal taka þeim líka, Stefáni á Facebook, svo skal ég skila þeim bara að dregnum. Þakka þér kærlega fyrir, það var ótrúlega skemmtilegt og bara til hamingju með frábæran árangur í þessu. Takk. Negla. Þá On Time komið, ég bara trúi þess ekki, ég bara mjög stolt af þessu. On Time komið að síðasta fyrirlestri dagsins á þróunarbraut þessara ráðstefnu í dag, opnun stafræns Íslands á Ísland.is. Þar ætlar sem sagt að reka lestina hann Ægir Þorsteinsson sem framkvæmdastjóri Aranja og ég búin að þekka Ægi í alveg dálítinn tíma frá því að ég var að stýra greiningarsýninu QuizUp og hann var alltaf með alveg geggjað insightful spurningar alltaf þegar við vorum með einhverja fyrirlestra. Þetta alveg ruglað teymi Aranja, bara heimsklassa teymi sem að í hugbúnaðar þróun og eru að fá verkefni frá Facebook og Google og þannig að bara one to watch. Og hann Ægir ætlar að gefa okkur smá innsýn inn í hvernig ferlið í kringum að smíða stafrænar umsóknir hefur reynst og hvernig Aranja leysti það verkefni, gerir ég ráð fyrir. Þannig að 2 sekúndur og svo komum við að því.
dag. Já, Ægir heiti ég, kem frá Aranya. Ég hluti af einu af sjálfsafgreiðsluteymum Ísland.is. Við erum núna með það verkefni að útfæra umsókn fyrir fæðingarorlof, en ásamt því erum við að útfæra ákveðin svona grunnstoðir fyrir umsóknir í heildina. Þannig að mér langaði svona kannski að bara byrja á hvað er eiginlega stafræn umsókn, hvað er það fyrir okkur og hvað er hluti af þessu ferli. Er þetta bara að taka eyðublað og smetla rafræna auðkenningu fyrir framann og við erum góð, eða er þetta eitthvað meira? Hvað þarfir koma þarna inn? Já, við erum búin að komast að því að þetta er ekki alveg það einfalt. Það er rosalega margir hlutir sem að koma þarna að við að gera stafrænt ferli, stafræna umsókn. Til dæmis gæti það verið að það eru ákveðnar forkröfur sem það þarf að uppfylla til þess að geta sótt það þarf að sækja gögn frá öðrum stofnunum sem verða hluti af upplýsingum umsóknarinnar, það þarf að náttúrulega vista þessar upplýsingar, það þarf mögulega viðmót fyrir stofnanir til þess að vinna síðan úr þessum upplýsingum, það þarf greiðslur, tilkynningar og svo framvegis og svo framvegis. Þannig að við erum svolítið bara búin að vera að finna, við erum búin að skoða mikið af ólíkum umsóknum hjá hinu opinbera og greina hvað þarfir eru þarna bakvið. En það sem er líka mjög áhugavert er að umsókn er í raun bara stöðuvél og þannig að þetta er ekki bara svona eyðublaði sem fer inn og er svo samþykkt. Þetta fer á milli aðila, milli stofnana í þessu heildar stafræna ferli. Og ef við tökum hérna til dæmis einfaldaða mynd af fæðingarorlofinu, að þá byrjar umsóknin í bara sem drög í vinnslu meðan að notandi er að fylla inn upplýsingar, er að velja tímabil sín og slíkt og síðan er umsóknin send inn og þá breytir umsóknin stöðu í að það er beðið eftir staðfestingu yfirmanns og svo þegar yfirmaður kemur inn og staðfestir að þá er raun verið að staðfesta sömu umsókn en mögulega með öðruvísi viðmót, með öðruvísi upplýsingar, aðganga mismunandi hluta umsóknarinnar. Svo þegar yfirmaður staðfestir að þá getur þetta síðan haldið áfram til Vinnumálastofnunar, til úrvinnslu þar sem þetta er þá samþykkt eða hafnað eða mögulega fleiri stöður. Þannig að þið sjáu kannski á þessari mynd að fyrir mismunandi umsóknir gætu þetta verið mjög margar stöður. Það var hægt að vera flakka fram og tilbaka en rosalega gott að skilgreina vel í hvaða stöðum umsókn getur verið til þess að átta sig líka á heildarferlinu. Já, þannig að þetta er svona ákveðnar grunnstoðir sem við höfum verið að útfæra sem er stundum kallað umsóknarkerfi en þetta er eiginlega meira bara svona verkfærakista fyrir umsóknir og mismunandi umsóknir munu í raun nota ólík verkefni og í mismunandi magni eftir flækjustigi. Og það sem hefur verið kannski svona mikil stór krafa í þessari vinnu er það sem þau kom inn hérna áðan með þessa notendamiða hönnunarkerfi að það þarf að vera svolítið frelsi til þess að fara alla leið og ná góðri notendaupplifun. Hvað er þá uppskrift umsókna? Hvað samanstendur umsóknin af? Það er í raun ákveðin bara gagnalýsing sem er þá lýsing á öllum gögnunum sem umsóknin safnar yfir allar þessar mismunandi stöður og svo er það náttúrulega stöðuvélin sem getur verið þá bara skilgreint sér sem stöðuvél og svo er það þá skrefin, þetta viðmót sem birtist notandanum í þessum mismunandi stöðum og það er þá að velja mismunandi endurnýtanlegar einingar eða þá að búa til sitt eigið viðmót. Hér sjáum við þá ramman sem allar umsóknir lifa inn í og þar eins og í haustnum þarna kemur inn auðkenning, það kemur tungumálastuðningur, til hliðar er þá yfirlit yfir framvindu umsóknarinnar og skrefin og fyrir neðan er þá hægt að flakka fram og tilbaka en í raun er þetta tómur rammi þar sem að hver umsókn getur svolítið fyllt inn í út frá þörfum þessa umsóknar. Og kannski bara til að sýna ykkur nokkur dæmi, ég er bara búin að taka hérna hönnunarkerfið, setja, hér væri til dæmis fellilisti með leit,
það væri hægt að hafa endurlítanlega skjá þar sem þarf að sækja gögn úr mismunandi stofnunum, að fá samþykki fyrir því, eða jafnvel bara einfaldan já og nei spurningalista. Og þetta mun náttúrulega bara eftir því sem við gerum fleiri umsóknir, þá mun verða til fleiri einingar, hönnunarkerfi mun stækka og verður bara auðveldara að útfæra fleiri umsóknir. Það sem við sjáum einnig til framtíðar væri að þú getur átt samskipti við stofnun inn í umsókninni, hvort sem það sé beint við stofnun, við snjallmenni, en allavega geta fengið aðstoð þar sem þú ert og þannig getum við auka þjónustuna ennþá betur. En já, bakvið þetta þarf síðan alltaf að vera úrvinnsla og hún mjög ólík eftir mismunandi umsóknum. Það getur náttúrulega takmarkið auðvitað sjálfvirk úrvinnsla að umsóknin flæði jafnvel bara beint til stofnana í gegnum vefþjónustu og það sem bara afgreitt og Ísland sjái þá í raun bara viðmótið til notanda en að stofnunin sjá úrvinnsluna. En einnig munum við bjóða upp á viðmót fyrir stofnanir inn á Ísland.is sem svona almennt viðmót fyrir umsóknir, þar sem þetta koma inn, sjá nánar upplýsingar umsóknunar og breytum stöður og slíkt. En svo kannski aðrar stofnanir sem að kjósa heldur að nota sín eigin kerfi fyrir bakvinnsluna og þá það líka í boði. Og svona til að taka þetta saman að þá hentar þetta stórum sem smáum umsóknum því að það bara valið það verkfæri sem á við hverju sinni. Notandaupplifunin sett í fyrsta sæti og þetta náttúrulega allt gert til að hraða þróun sem verður þá bara hraðari eftir því sem við höldum áfram að smíða þetta saman. Allt open source í dag á GitHub. Staðan að við erum komið með svona grunn að þessum grunnstóðum, þannig að nú eru fleiri sjálfsafgreiðsluteymi Ísland.is að byrja að nota þetta til að smíða fleiri umsóknir og bara já, kóðin opinn, endilega bara taka þátt. Takk fyrir. Yes, takk fyrir þetta. Ægir, þetta var geðveikt. Við erum með spurningar sem fullkomið. Þetta eru síðustu spurningar dagsins á þróunarbrautinni. Ég tók eftir að tala stöðuvél. Já. Skemmtilegt, sko. Þetta ekki spurningu sal, sko, þetta frá mér. Stöðuvél til dæmis kennd á fyrsta ári í, held ég, hugbúnaðarverkfræði og starffræði og öllu svona dót, sko. Þetta rétt að fá skiptunum það sem einhverju actually vísar í það samt, myndi ég að segja, í documentation, sem geðveikt. Já. Þetta farið að trenda meira í forritun í dag að nota stöðuvél fyrir viðmót. Þú svo mikið bara flakka á milli staðna og þá þetta líka leið til þess að svona visualisera lógíkina sem á stað í viðmótinu. Þannig að þú getur bara horft á stöðuvélina án þess að vera að horfa á einhverja hönnun. Hvernig visualiserið þið stöðuvélina? Við erum til dæmis, gerum app sem heitir Hop, sem til þess að leigja rafskútur. Sem ég kom hingað á, ég kom hingað í Hörpu á Hop. Já, og það í appinu bara stöðuvél fyrir allar mögulega stöður. Þú getur leigt hjól, þú getur pásað og þá þegar við erum að gera breytingar í kerfinu þá bara erum við ákveðið tól sem getur tekið í raun það sem kóðin notar og bara teikna upp mynd af stöðuvélinni. Og þá getum við verið að rökræða lógík hegðun forritsins án þess að vera að horfa á kóða. Ég að leggja einn requestu fyrir demo. Ég ætla að kíkja hérna á spurningu. Stórt verkefni fyrir stofnanir að koma umsókn á stafrænt form á Ísland.is? Stórt verkefni, það mjög fer mjög mikið eftir umsókninni. Hver stærsta sem þið hafi komið og hvað eftir? Við erum náttúrulega núna að vinna í fæðingarorlofsumsókn sem mjög stór og flókin umsókn. Það þarf samþykki og það þarf gögn frá mismunandi stöðum og náttúrulega bara mikið af gögnum sem þarf að útfylla. En varðandi stærðarverkefnisins þá bara fer svolítið eftir stærð umsóknarinnar. Ef þetta eru einfaldar umsóknir þá alveg hægt að leysa það frekar fljótt hvað þá þegar þessar grunnstóðir eru komnar lengra. En náttúrulega geggjað líka samt talandi það að fæðingarorlofsumsóknir og flóknar umsóknir hafa verið ótrúlega flóknar, ótrúlega mikið dóti sem þarf að fylla út. Já. En núna væntanlega erum við að skera í burtu ótrúlega mikla fitu af því að því að við erum að sækja
í gegnum viskuausuna, í gegnum strauminn, í gegnum alls konar dót. Það eru að sækja gögn sem fólk þarf þá ekki að fylla út sjálft, það ekki rétt? Algjörlega, og þau komum með grunnkerfi sem sér að vista svörin og pípa öll á milli staða, þá ert þú bara farin að fókusa alveg á tilgang umsóknarinnar, bara lógíkina fyrir þetta case, þetta ferli, frekar en að vera að reyna að útfæra sama hlutin aftur og aftur. Geðveikt. Þetta er ógeðslega spennandi. Ég held að ég með ekki spyrja fleiri spurninga, en bara mér langar líka að nefna ökukennaradæmið, bara geðveikt að núna getur maður bara flett upp ökukennurum sem eru lausir í mann þegar ég var að fara í bílpróf, þá voru bara foreldrar mínir einhvern veginn að reyna að finna eitthvað símanúmer, einhverju símaskrá og ringi ykkur bara eitthvað, ert þú að taka eitthvað í ökutíma? Sem er allt annað, þannig að þetta er ótrúlega spennandi. Samt að taka fram að þetta var bara demo umsókn og ég veit ekki stöðun á því. Það er komin follow-up spurning. Eftir fæðingarorlofið, hvaða umsókn myndir þú persónulega vilja sjá tæklaða næst? Góð spurning! Góð spurning. Ég bara veit ekki, ég er mjög spenntur fyrir rafrænum þinglýsingum, mér finnst það algjör snilld sem er í Þetta er mjög nýs, hann er spennt fyrir rafrænum þinglýsingum. Ok, við tökum með bjór og ræðum það, við tækjum fyrir. Þannig að ógeðslega bara frábært og til hamingju með þetta verkefni og takk kærlega fyrir fyrirlesturinn. Segi bara takk fyrir það. Ég held þá bara að þá leysi ég þig af hólmi, gjörðu svo vel. Þá ætla ég bara að segja 1000 þakkir til allara sem sitja heima. Já, horfa þangað. Öll sem sitja heima, bara takk fyrir að fylgja okkur í dag og líka framtíðar áhorfendur. Ég gerir það fyrir að verði rosalega eftirspurn að streyma þessu frá YouTube í framtíðinni. Og 1000 þakkir fyrir þetta náttúrulega stórkostlega krú hérna í salnum sem er allt með 2 metra millibili og byggja spritti og alls konar. Og svo bara náttúrulega 1000 þakkir til Andra og Jónatans og Vigdísar og Fúsa hjá Stafrænu Íslandi fyrir að framkvæma þetta og stýra þessu verkefni sem er náttúrulega gríðarlega stórt og ekki bara líka verkefni heldur bara frábær ráðstefna í dag og búin að vera heiður að vera hérna á þróunarbrautinni með eins og við erum búin að tala landsliðinu, supergrúpu íslenskra vefstofa og hugbúnaðarþróara, að sjá Ísland taka þátt í þessari breytingu, að sjá tæknistakkin sem Ísland er að fara að adopta, svo ég skvetti nú smá, bara svona, það veitir mér von í hjarta og gerir mig bjartsýna að nýr tími sé að koma og svo ég loki þessu þá með því að segja svipað og Bjarni opnaði þetta með, Bjarni BN. Við erum öll orðin þreytt á að bíða í röðum eftir afgreiðslu og að fylla út eyðublöð. Þannig að það er ótrúlega spennandi tíma framöndan og ógeðslega gaman að sjá prógressin sem hefur átt sér stað. Þannig að bara til hamingju Stafræna Ísland, til hamingju allir Íslendingar með breytta framtíð og takk allir fyrirlesarar fyrir frábær erindi í dag. Verið sæl og góðar stundir.